Hello, good evening all. Hello. Good evening, sir. Good evening, sir. Is it audible? ଶୁଣା ଯାଉଛି ଠିକ ଠାକ? Hello. हाँ sir, ଶୁଭୁଛି. हाँ sir, ଶୁଭୁଛି sir. Okay. So in previous class we are discussing about the evaluation, ना? पूर्व क्लास रे ଆମେ evaluation विषय डिस्कशन करथिले टी? हाँ sir. Aଜ୍ଞା, sir. अच्छा. So generally while we are discussing about evaluation we had discussed that evaluation is a process where we are providing the values and also on the basis of that we were judging the performance of the learners, nahi? So there are various forms of evaluation. We know that if you are talking about evaluation in educational assessment measurement, so there we know that there are 4 types of evaluation, like placement, formative, diagnostic, summative, nahi? So but here we are talking about two process of evaluation on the basis of two approaches. Here there are 2 types of evaluation, that is a formative evaluation and summative evaluation. Okay. So while we are talking about this formative evaluation, like it is based on the process. Okay. A formative evaluation और summative evaluation तो 4 प्रकार evaluation है कि प्रत्येक एजुकेशन स्टेज रे हम 4 प्रकार evaluation करछे. फर्स्ट है कोन ना प्लेसमेंट evaluation. So placement evaluation is done during before the admission process or before entering into a particular profession. Okay. So all entrance examinations. So while we are appearing the entrance examinations, that means we are appearing to get a seat, to get chance to be a part of that program. नहीं? Placement माने कौन हम गोटे place खोजे ना? बुझी पारछो तो? अरे placement evaluation हेले कौन होची? एते हमें गोटे seat चाहूचे, seat. सेटा placement evaluation. तार माने हमें देखुचे जे whether the specific criteria are being fulfilled by the learners or not. So if you want to be the doctors, then these are the criteria, predetermined criteria, and the criteria should be fulfilled by the by the learners, those who are appearing the examination. That is placement. CT entrance, B.Ed entrance, सब करछन entrance दोछन ना नहीं. से जो entrance तो जान काहे दे entrance दोछे गोटे प्लेस पई गोटे सीट पई बुझिला तो बुझि पारछ तो Aଜ୍ଞା, हेलो sir. हां. So that is placement evaluation. Then formative evaluation. So formative evaluation was gone. Now here we are focusing upon the process. That is during the teaching learning process we want to get desirable change in the behavior of the among the learners. Okay. So we know that while we are facing any or while we are during the classroom. So our purpose is to what? Our purpose is to know whether the learning is being attained by the learners or not. नहीं बुझिपारछ तो आज जो लर्निंग परफॉर्मेंस टा पिलांकर कोन होला पिला केते पाठ बुझिले न बुझिले एटा जाने पे फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन करछ ना नहीं फॉर्मेटिव माने कोन जते ड्यूरिंग द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस वी आर असेसिंग क्लास रे पढा होछ म किछ क्वेश्चन पछारली एटा फॉर्मेटिव because we want to know the learning difficulty of the learners and accordingly we are providing the feedback नहीं अरे या करछ तो
ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ତେଣୁ ତାମାନେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଯେ ବାସ୍ତବରେ ଯାହା ଆମେ ଚାହିଁଛେ as per our objective whether the learners are learning or not whether we are getting the satisfactory results or not ନାଇଁ objective ଯାହା ଅଛି ସେଇଟା କେତେ fulfill ହେଲା ସେଇଟା ଅଛି process ଟା ଆମେ ଦେଖୁଛେ that is formative evaluation. Then diagnostic evaluation. On the basis of the formative evaluation we are saying that whether the learners have understood the concept. If they are failing to understand the concept, then what are the specific difficulties? And on the basis of that difficulty, we are providing them the remedial measures. That is diagnostic. Diagnostic କଥା ବୁଝୁଛ ନାଇଁ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିବ ସେ diagnostic corner ଲେଖୁଛି medicine. Medicine ଜାଗାରେ ଲେଖା diagnostic corner. ପ୍ଲସ୍ ଦିଆଯାଇଥିବ ବ୍ଲୁ ପ୍ଲସ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଗୋଟେ ଦିଆହଉଛି ଦିଆହଉନି ମେଡିସିନ ଷ୍ଟୋରରେ ମେଡିସିନ ଷ୍ଟୋର ଦେଖିନାହାନ୍ତି କେହି? ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଦିଆହଉଛି। So the purpose is we are improving the condition. ଯାହା condition ତାକୁ improve କରାହଉଛି ବୁଝିଲା? Then summative it is done at the end of the session. So here we are focusing upon the end result, end product, and our purpose is to know whether the specific objectives has been achieved or not, whether the learners will go to the next higher class or not. So the purpose is to provide degree, diploma, certificate. These are things. Okay. Summative evaluation. It is done at the end of the session. ବାର୍ଷିକ ପରୀକ୍ଷା ବୁଝିଲା annual examination ବୁଝିପାରୁଛ ତ? ये चारि प्रकार इवैल्यूएशन ହେଲା प्लेसमेंट डायग्नोस्टिक प्लेसमेंट फॉर्मेटिव डायग्नोस्टिक समेटिव। ତେଣୁ ଆଉ ଗୋଟେ एग्जांपल କଲେ ବୁଝିବ ଆଚ୍ଛା କାହାକୁ ये डालमा କରି ଆସିଛି डालमा डालमा କରି ଆସିଛି डालमा आज्ञा किसको आता है? ହଁ ସାର୍ आज्ञा ଆସେ। अच्छा डालमा କରାଯାଉଛି ସେ डालमा ହେଲା କି ଯାହା ବି ଗୋଟେ ତରକାରୀ ହେଲା ସେଥିରେ ଲୁଣଟା ଆମେ ଟେଷ୍ଟ କରୁଛୁ ଫାଷ୍ଟ ନା ଏ ଅଧାରେ ଯା ଚାଲିଥିବ କେତେ ଲୁଣ ପଡିବ କି ଠିକ ଠାକ ଅଛି ଟେଷ୍ଟ କରୁଛେ ନା କରୁନେ? ଆରେ କରୁଛେ ନା? ଆଗ ସାର୍ ମୁଁ ପୁରା ଫୁଲ କନଫିଡେଣ୍ଟ ଅଛି ନାଇଁ ଯେତିକି ଲୁଣ ପକେଇଛି ପରଫେକ୍ଟ ହେଇଥିବ। So to understand to know whether the particular dish is perfect or not, so we are testing ନା କି ଟେଷ୍ଟ କରୁଛେ ନା ଟେଷ୍ଟ କରୁନେ ହାତକୁ ବାଁ ହାତକୁ ନେଇକି ଡାହାଣ ହାତକୁ ନେଇକି ସବୁ ଚାଖୁଛେ ନା ଚାଖୁନେ? କଣ ମ କେହି ଡାଲମା ଖାଇନ ନା କରିନ କେବେ? ଚାଖୁଛେ ତ? ଆଚ୍ଛା ଡାଲମା କରିଛି କିନ୍ତୁ କେବେ ଚାଖିନି ହାତରେ ନେଇକି ଡାଲମା କିନ୍ତୁ କରି ମାପ ଠିକ ଠାକ। ଲୁଣ ଟା ଠିକ ଠାକ ଅଛି ନା ଲୁଣ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆମେ ଟିକେ ଚାଖୁଛେ ନା ଫାଷ୍ଟ ରୁ ଚିକେନ ଝୋଳ ହେଇଛି ସେ ଠିକ ଠାକ ଅଛି ନା ରାଗ ପଡେନି ଅଟୋମେଟିକ ଲୁଣ ହେଇଯାଏ। ଚାଖିବାକୁ ପଡିବନି ସେ ହେଇଯାଏ। ସେ ଚାଖିବାକୁ ପଡେନି ହେଇଯାଏ। ତ ଷ୍ଟିଲ୍ ଯଦି କିଛି ମାନେ ଗୋଟେ ବଡ ରୋଷେଇ କରୁଛ ଏବେ କଲେ ସାର୍ 3 ଜଣଙ୍କ ପାଇଁ କରୁଛୁ ସେ ଡାଲମାରେ କେତେ ଲୁଣ ପଇଲେ ପଡିଯିବ 500 ଲୋକ ପାଇଁ କରିବ ଲୁଣ ଚାଖିବାକୁ ପଡିବ ହଁ ଠିକ ଠାକ ଟେଷ୍ଟ ସେତେବେଳେ ପଡିପାରେ କାରଣ ଡେଲି ଯେତିକି ହଉଛି ସେତିକି ତ ଅଟୋମେଟିକ ହେଇଯିବ ଅଧିକ କଲା ବେଳକୁ ଚାଖିବାକୁ ପଡିବ। ବାସ୍ ତ ନହେଲେ ପଇସା ମିଳିବନି ନା। ତେଣୁ ଯେ ରୋଷେଇ ସେଫ କଣ କରୁଛି ନା before serving when the chef tastes that is formative evaluation, but after serving when the feedback is coming from the but customers the consumers ଯେତେବେଳେ କଞ୍ଜ୍ୟୁମର ପାଖରୁ ଯେତେବେଳେ ଫିଡବ୍ୟାକଟା ଆସୁଛି ସେଇଟା ସमेଟିଭ ଫାଇନାଲ ଟେଷ୍ଟ ହେଲା ଇଏ ମୁଁ କହିବି ବେଷ୍ଟ ହେଇଛି ଆମ ହୋଟେଲଟା ଅଛି ସେ ହୋଟେଲରେ ଏଇଟା ଅଛି ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ଜିନିଷ ଅଣ୍ଡା ତଡ଼କା କିନ୍ତୁ ଯାହାକୁ ଦେଲି ସିଏ କହିଲେ ନା ଇଏ ଠିକ ନାହିଁ ସେ ଲୁଣ ଅଧିକ ଅଛି ରାଗ ଅଧିକ ହେଇଯାଇଛି କିଏ କହିଲେ ନାଇଁ ଖଟା ଲାଗୁଛି ହେଲା ବାସି ମାଲଟା ଦେଇ ଦେଇଛନ୍ତି କହୁଛ ନା କହନି ଆରେ ଏ ସବୁ ଆସୁନି ଫିଡବ୍ୟାକ ସବୁ ଆସୁନି ହୋଟେଲ ଦେଖିନୁ ଖାଇନ ନା କଣ
ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଆସେ। ତେଣୁ ଏଇ ଜିନିଷଟା ଆସିବ ନା ଯେତେବେଳେ ସେଫ୍ ଟେଷ୍ଟ କରୁଛି ସେଟା ହେଲା ଫର୍ମାଟିଭ, ଯେତେବେଳେ କଷ୍ଟମର ଫିଡବ୍ୟାକ୍ ଦଉଛନ୍ତି ସେଟା ହେଲା ସमेଟିଭ। ବୁଝିହେଲା? ଫାଇନାଲ ଆଉ ସେଟା କିଛି ନାହିଁ, ଆଉ ଚାହିଁଲେ କିଛି କରିହବନି ନାଇଁ। ତେଣୁ ଏଇ ଦି ପ୍ରକାର ଇଭାଲୁଏସନ ହୁଏ ହେଲା। କୋଉଠି ନା କରିକୁଲମରେ ହେଲା, ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟରେ ମଧ୍ୟ ଏଇଭଳିଆ କରିକୁଲମ ହୁଏ। So this is formative and summative evaluation. Okay. Then who will evaluate? The examining bodies, examination boards. ନାଇଁ, ସେ ଏକ୍ସାମିନେସନ ବୋର୍ଡରେ କୋଉମାନେ ରହିବେ ନା ଗୋଟେ ବୋର୍ଡ ହେଲା ବିଏସସି ଓଡ଼ିଶା ହେଲା। ସିଏ କଣ କରିବ? ଏକ୍ଜାମ କରିବ। କୋଉଠି ଏକ୍ଜାମ କରେ? ନା in various centers. Okay. So in various centers there will be center superintendents and some କଣ invigilators are also there ନାଇଁ। ଆଉ invigilator ସବୁ ଥାନ୍ତି ନା, ଯୋଉମାନେ ପରୀକ୍ଷା କରନ୍ତି, ସବୁ ନିୟନ୍ତ୍ରକ। ଆଜ୍ଞା ପରୀକ୍ଷା ସାର୍। ହଲରେ ବୁଲନ୍ତି ନା ସାର୍ ମାନେ ସବୁ ହେଲା। ସୋ ଜେନେରାଲି ଆମେ କଣ କରୁଛେ ନା ବୋର୍ଡ କଲା କଣ ଏକ୍ଜାମ ଇନିସିଏଟ କରିଦେଲା, ଦେନ୍ will allot different centers where will give examination। ଆମେ ସବୁ କହୁଛେ ଭାଇ ମୋର ଆରସି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଅଛି, କାରଗିଲ ରାଜଧାନୀ କଲେଜ ଅଛି, ଏଟା ଭାରି ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, ବିଜେପି କଲେଜ ଭାରି ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, ମୁଁ ସିଆଡେ ଯାଇକି ପରୀକ୍ଷା ଦେବି, କୁଆଡେ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରେ ଦେବି ପରୀକ୍ଷାଟା, ସେଠି ରିଲାକ୍ସେସନ ଅଛି ଟିକେ ହେଲା, କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଲେ ସିଏ କିଛି କହୁନାହାନ୍ତି ନାଇଁ, ଆରେ ଇନଭିଜିଲେଟର ମାନେ କିଛି କହୁନାହାନ୍ତି। ଏଇଭଳିଆ ସବୁ ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁଛେ ନା କରୁନାଇଁ? କରୁନେ? ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ହୁଁ। ତେଣୁ ସେ ରୋଲ ଅଫ ସେଣ୍ଟର ସୁପରିନଟେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ସାର୍ ଅଲସୋ they will get maximum power, maximum what we can say the responsibility, okay, to conduct the examination smoothly. So for that purpose we are providing some guidelines, some criteria, like when to start the examination, sitting arrangement, nahi, then how to receive the question paper, how to keep the question paper, how to collect the answer script, how to send the answer script to the centers, nahi. Then invigilation ରେ କଣ ହୁଏ ନା during the examination the persons those who are doing the role of invigilators, so do they will conduct the examination on time, they will take appropriate steps to maintain discipline, nahi, to what control malpractice. So this thing is done by the invigilators, nahi. Then while we are uh, focusing upon the institutions, what should be the evaluation strategies? Okay. So evaluation strategy ରେ ଆମେ କଣ କରୁଛେ? ଜେନେରାଲି ଆମେ କେତେବେଳେ କରୁଛେ ଟର୍ମ ଆଣ୍ଡ ଏକ୍ସାମିନେସନ କରୁଛେ, କେତେବେଳେ ଆମେ ଦଉଛେ କୋଉଟା ହୋମୱାର୍କ ଦଉଛେ, ଇଣ୍ଟରନାଲ ଏକ୍ସାମିନେସନ ଦଉଛେ, ନାଇଁ କରୁଛେ ନା କରୁନେ? କଲେଜ ମାନଙ୍କରେ ହଁ ହୋମୱାର୍କ ଦଉଛେ, ସେ ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ଦଉଛେ, ପିଲା ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ଲେଖିବେ ହେଲା। So here we are doing different strategies like term and examinations, quiz, homework, project, nahi, then presentation, participation, discussion, ଭାଇଭାସ୍ ସବୁ ହଉଛି ନା ହଉନି? ଭାଇଭାସ୍ ହଉନି? ଆଜ୍ଞା ସାର୍। So these are the different strategies of evaluation, and this evaluation is being done in various centers by different bodies. Like if we will appear the examination, then we have to submit the assignment, we have to submit the research proposal, we have to submit but the other essential projects if necessary. Yeah. Then we'll appear the examination. Nahin? So in the process of evaluation, we are managing. What we are managing? We are managing the question papers. We are registering the candidates. ପିଲା ଆଗ କଣ କରିବେ ନା ପରୀକ୍ଷା ଡେଟ୍ ବାହାରି ପଡିଲା, ସବୁ ପିଲା କଣ କରିବ ନା ସବୁ ଫର୍ମ ଫିଲଅପ୍ କର, ନାଇଁ? ଫର୍ମ ଫିଲଅପ୍ କରୁଛ ନା କରୁନେ? ଡିଫରେଣ୍ଟ ସେଣ୍ଟର ଦେଇକି ଏକ୍ସାମିନେସନ ସେଣ୍ଟର ଦେଇକି କରୁନେ ଫର୍ମ ଫିଲଅପ୍? ଆଜ୍ଞା ସାର୍। କିଏ ଫର୍ମ ଫିଲଅପ୍ କରୁନାହାନ୍ତି କି?
ଜଣେ କି ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ହଁ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ କରୁଛୁ। ଆଚ୍ଛା ଓଃ ଫର୍ମ ଫିଲଅପ୍ ଆମେ କରିଦଉଛି ହଁ ରେଡ଼ି ସବୁ ଥମ୍ସ ଅପ୍ ନା ଏ ଯୋଉ ଗୋଟେ ସିମ୍ବଲ ସବୁ ଛାଡୁଛ କଣ ଥମ୍ସ ଅପ୍ ଟି କି ଟିପ ଚିହ୍ନ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରଭାତ ସାର୍ ସାର୍ କଣ ଟିପ ଚିହ୍ନ ନା ଥମ୍ସ ଅପ୍ ନାଇଁ ସାର୍ ଥମ୍ସ ଅପ୍ ନା ସେ ଯୋଉ ଆମର ଆରେ ଓକେ ହଁ ଓକେ ଓକେ ଆଚ୍ଛା ଥମ୍ସ ଅପ୍ ଗୋଟେ ନାହିଁ କୋଲ୍ଡ ଡ୍ରିଙ୍କସ୍ ସବୁ ସିମ୍ବଲ ନଥାଏ କି ହଁ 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 ଆଚ୍ଛା ହଉ ଦେଖ ତ କି ନଏଜ ଅଧିକ ହେଇଯାଉଛି ନାଇଁ ସାର୍ ହ୍ୟାଲୋ ଠିକ୍ ଅଛି ସାର୍ ହଁ so what we are doing we are focusing upon that how to prepare or how to set the question paper then we are doing that how to register the candidates then where they will appear the examination nahi ଛୁଆଙ୍କୁ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ କରୁଛେ ଦେନ୍ ଦେଖୁଛେ କଣ ନା ସେମାନେ କୋଉଠି ପରୀକ୍ଷା ଦେବେ ନାଇଁ ଏସବୁ କରୁଛେ ନା in future our purpose is that we should be the educational managers so if you will take the risk then if you will take the responsibility then what to do हम curriculum set कले question set कले छुआंका registration कले then we are setting up the examination centers then we are getting the but papers then we are keeping the papers in the safe place then we are conducting the examination at the center with the help of the center superintendent the okay we are evaluating the process evaluating the answer scripts then କଣ କରୁଛେ ନା କିଛି ସ୍କୋର କରୁଛେ ଓକେ ବୁଝିପାରୁଛ ତ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଦେନ୍ କଣ କରୁଛେ ନା ତାକୁ ରେଜଲ୍ଟ ପବ୍ଲିଶ କରୁଛେ ଦେନ୍ ଯଦି ରେଜଲ୍ଟ ପବ୍ଲିଶ କଲେ ଇଫ୍ ଏନି discrepancy is there any problem is there then we are re-examining okay or checking whether the evaluation is done properly or fairly or not nahi so these things are we are doing in the process of evaluation okay ବୁଝିପାରିଲ ତ ସାର୍ evaluation କଣ କଲେ ତ evaluation କରିସାରିଲା ପରେ ଆମେ କଣ କରୁଛେ now we have to understand that how to manage the evaluation nahi manage evaluation manage କରୁଛେ ନା so while we are managing the evaluation the process is that how evaluation can be conducted in an effective and efficient manner by using optimum resources. So management of evaluation refers to what? How we can conduct the evaluation process in an effective as well as efficient way. So what are the resources we have? How we can, but how we can uh, manage the evaluation process. So in the process of evaluation, we are doing that thing while we are managing the evaluation. So it's a process that ensure effective implementation of evaluation strategy. Because in the evaluation process,
It is very difficult to manage. Evaluation कराटा सहज न कोठी करिया केते पिला अछि केमति एग्जाम करिवा तांकर पुनी स्क्रूटिनी हबो पिला का रोल नंबर जनरेट हबो नहीं एबो सब करछ ना करने पुनी हमर रोल नंबर मारले हमर रिजल्ट ही आसीबो. So software should be developed. These things we have to focus. So while talking about this management of evaluation, we are doing that. How we can get maximum utilization, how we can get how we can use the optimum resources. So these things we are doing. Okay, ବୁଝିପାରିଲ ତ? ତ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟରେ ଆମେ ଏଇ କାମଟା କଲେ ହେଲା. Then evaluation. Then how we are managing the resources. ତ ତମର ୟୁନିଟ୍ 4 ଅଛି କଣ ନା how we are managing the academic resources. What academic resources we have. So on the basis of that resources, we have to run the institution. So in the process of management of academic resources, what procedures we have to follow and how we can get maximum utilization from the resources. So in an organization we may have different types of resources, maybe manage human resources, financial resources, academic resources, nahi infrastructural resources ये सब अच्छी ना अच्छी नहीं सब एकेडमिक रिसोर्स सब नहीं. हेलो am I audible? ହଁ ସାର୍. मैडम Yes sir. କୁହନ୍ତୁ. ହଁ ଆମେ ଗୋଟେ କଥା କହୁଛେ କୌଣସି ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ କଥା କହୁଛେ ସେଠି ସବୁ ରିସୋର୍ସ ଅଛି ନା ନାହିଁ? ହଁ ସାର୍. ଅଛି. ତ କୋଉ କୋଉ ରିସୋର୍ସ ଅଛି? ଆମେ କହିଲେ ଏକାଡେମିକ ରିସୋର୍ସ ଅଛି. ଏକାଡେମିକ ରିସୋର୍ସ ରେ କଣ କଣ ଯାଉଛି? ଯଦି ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ କଥା କହୁଛେ ସେ ରହିଲା ଟିଚର ଯଦି ହ୍ୟୁମାନ ରିସୋର୍ସ, ଦେନ୍ ଟେକ୍ସଟ ବୁକ୍, ଦେନ୍ ପ୍ରିଣ୍ଟେଡ୍ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ସ, ଭର୍ଚୁଆଲ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ, ଭିଜୁଆଲ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ସ, ନାଇଁ students, media. Sir, infrastructure as physical resource. ଦେଖ ଏକାଡେମିକ ରିସୋର୍ସ ଅଣ୍ଡରରେ ସବୁ ଆସିବ. ଏକାଡେମିକ ରିସୋର୍ସ ମାନେ କଣ? ଗୋଟେ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ ରେ ଏକାଡେମିକ ଆକ୍ଟିଭିଟି ପାଇଁ କଣ କଣ ରିସୋର୍ସ ଦରକାର? ତମ ପାଖରେ କଣ କଣ ରିସୋର୍ସ ଦରକାର? ତ ଏକାଡେମିକ ଆକ୍ଟିଭିଟି ପାଇଁ ଆମେ ଜେନେରାଲି ଫୋକସ କରୁଛେ କାହା ଉପରେ ନା ଆମ ପାଖରେ ସବୁ ରହିବା ଦରକାର. ହ୍ୟୁମାନ ରିସୋର୍ସ ରହିବା ଦରକାର, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଟେକ୍ନୋଲୋଜିକାଲ ରିସୋର୍ସ ରହିବା ଦରକାର, ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ରିସୋର୍ସ ରହିବା ଦରକାର, ଇନଫ୍ରାଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚରାଲ ରିସୋର୍ସ ରହିବା ଦରକାର, ନାଇଁ? So here we have to understand that what academic resources we need to have while running an organization. ଯଦି ଆମେ କହିବା human resources, then ଆମ ପାଖରେ ଯେତେକ all the stakeholders, they are human resources. Teachers, students, parents, community members, all will come under this. Okay? Then କହୁଛି କଣ ନା what are the physical facilities available? Classroom କେତେ ଅଛି, desk କେତେ ଅଛି, bench କେତେ ଅଛି, ୟାକୁ ସବୁ କରୁଛେ ନା କରୁନି? Without that can we do the can we run the educational institution? अरे स्कूल रे नथिबो क्लासरूम नथिबो चलिबो कि स्कूल? बिना क्लासरूम स्कूल चलिबो? ନା ସାର୍. ତେଣୁ ଆମେ ରିସୋର୍ସ କଥା କହିଲେ ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ କଣ କଣ ଆମ ପାଖରେ ରିସୋର୍ସ ଅଛି, କଣ କଣ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ସ ଅଛି, ସେ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ସ ଗୁଡାକ how we can manage that. Okay, then different materials like the printed materials, digital materials, virtual materials, real materials, audio visual materials, नहीं एवढं सब हम academic resource रे यूज करछे नहीं. So here we have to
understand that how we can manage all the resources. तो किसी materials जितने सब materials audio visual materials audio materials video materials सेटा सब हमें दरकार how we can use these materials and on the basis of the different subjects how we can use all the materials and get maximum utilization. Okay, so for that purpose we are using the materials. Then why we have to manage the academic resources ये जानले ना तमे काहे करछे because we have to use all the resources in real context. हम manage काहे करिवा जाम पाके resource अछि we may have some scientific equipments ताको हम manage काहे करछे काहे करिवा दरकार हबो सेठी हम यूटिलाइज करियो मन तमे एसिड हम यूज करछे ना कोन ने साइंस रे हाँ सर यूज करछे एसिड हम मुंह को पड़ले अरे एसिड पीड़िता ना so harmful substance out but when we are using that means we are managing that हमें जानते इंजेक्शन पड़ियो इंजेक्शन दरकार अछि ता माने न जहा कोन ता फुड़ दो जे नै से फुड़ दो एना नहीं so when we are properly utilizing the knife then that can save a life but if you misuse then that can take a life नहीं knife ना छुरी चाकू देखो छुरी देखना नहीं कि गोटे हाँ सर पिक्चर छुरी के देखना छुरी और कौन समस्त पन्नी की सब कटा ଆଜ୍ଞା कटी ସାର୍ ओ ଦେଖିଛୁ ସାର୍। पन्नी ଦେଖିଛୁ ସାର୍ ଦେଖିଛୁ। अरे सुनिक रेस्पोंड करंतु ननु भाबी जे छुरी को देखना लाग मु देखिया पड़े म्यूजियम रे छुरी ओके so why we are using why we are managing the academic research because we want to use that in real context for get maximum utility nahi and how we can avail the materials in right time for right use and if we manage then it will reduce the wastage nahi ଯଦି ଆମେ ଠିକ ଠାକ ମ୍ୟାନେଜ କରିବା ତ ୱେଷ୍ଟେଜ ହବ କି ना सर ୱେଷ୍ଟ ହବନି ନା ମ୍ୟାନେଜ କରୁଛେ ନା ରିସୋର୍ସ ମ୍ୟାନେଜ କରୁଛେ ଭାଇ ଶୁଣ ଭୋଜି ହଉଛି ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କୁ ବେଶୀ ନୁହଁ ଗୋଟେ ପୁରୀ ଦବ ହେଲା ଭାତ ପଡୁ ନ ପଡୁ କହୁଛି ନା କହୁନି ଦେଖ ଦି ଚାରି ଜଣ ଭଦ୍ର ଲୋକ ସବୁ ବୁଲିଥିବେ ଏଇ ସବୁ ଗୋଟେ ପିସ୍ ମାଛ ଦିଅ ବେଶୀ ଦିଅନି ହେଲା କହୁଛି ନା କହୁନି ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ଯେ ସେ ଛୋଟ ପିଲା ତାଙ୍କୁ ଅଳ୍ପ ଅଳ୍ପ ଦିଅ ତ ଏଇ ଏକାଡେମିକ ରିସୋର୍ସ ସେଇଆ ଯେତିକି ଦରକାର ସେତିକି ୟୁଟିଲାଇଜ କର ଦରକାର ନାହିଁ ତାକୁ ସେଫଲି ରିଷ୍ଟୋର କରିକି ରଖ ବୁଝିଲା ତା maximum ୟୁଟିଲାଇଜ କେମିତି କରିବ ଠିକ ଟାଇମ ରେ ଠିକ ୟୁଜ କେମିତି କରିବ to avoid wastage nahi wastage of resources then how we can facilitate the academic planning how we can facilitate the resources okay how we can check the mismanagement ये सब करछे ना नहीं अरे आमे एगुडा सब करछे ना करने ହଁ ସାର୍ କରୁଛୁ। then support the long term goal so these things we are doing then while we are maintaining the academic resources basically we are planning that what materials we have to purchase नहीं अरे हमें कौन materials purchase करिवा केते cost रहिबो केते benefit रहिबो जो आलोचना करछे ना कोन नहीं हाँ सर ଆଜ୍ଞା so ସାର୍।
that we are planning that what should be the cost. ମନେକର ତମକୁ ସାର୍ ଆଉ ଚାକିରିଟା ହେଇଗଲା, ଗୋଟେ ଯିବା ଆସିବା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହଉଛି। କଣ ଚାକିରି ହେଲା? ସାର୍ ମୋର ହେଇଗଲା କଣ ନା ସେଇ କଣ ଜେଟି ହେଇଗଲା ହେଲା। ଯେତେ ହେଲେ ମୋ ଯିବା ଆସିବା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅଛି, ବସ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅଛି। କୋଉଠିକି? ନା ସ୍କୁଲକୁ ବସ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅଛି ହେଲା। କେତେ କିଲୋମିଟର ସ୍କୁଲଟା? ସ୍କୁଲଟା 30 କିଲୋମିଟର ହେଲା। କଣ କରିବା? ମୁଁ ପ୍ଲାନ୍ କରୁଛି ସାର୍ ଗୋଟେ କାରଟେ କିଣିବି ହେଲା। କାରଟା କିଣିକି ମୁଁ ଯିବି କୋଉଠିକି? ସ୍କୁଲକୁ। ଆରେ ଭାଇ ହଁ ଠିକ ଅଛି କାରଟେ କିଣିବା। ଆପଣଙ୍କ ସାଲାରୀ କେତେ ଟଙ୍କା? ସାଲାରୀ କେତେ ଟଙ୍କା ସାଲାରୀ ମିଳେ? ଜାଣିନି ମୁଁ। ଏ 1500 ସାର୍ ମିଳୁଛି 15,000। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଜବ୍ କରିଥିଲୁ 6,512 ଟଙ୍କା ମିଳିଥିଲା। ଆଚ୍ଛା। ଯଦି 6,512 ଟଙ୍କା ଧରିଲା କି 1,500 ଟଙ୍କା ସାର୍ ମିଳୁଛି। ଏବେ ସେଇଟା 16K ଅଛି। ଆଚ୍ଛା ହଉ। 16K ଯଦି ଅଛି, ତାହେଲେ ଆମେ କଣ କରିବା? ଭାଇ ପେଟ୍ରୋଲ ତ ହଉଛି 100 ରୁପିଜ। ପେଟ୍ରୋଲ ଅଛି, ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ଅଛି, କାର ନେଇକି ଯିବା ପ୍ଲାନ୍ କରିଦେଲେ ସିନା। So whether this will be cost effective or not, ଆମ କଷ୍ଟକୁ ସେ ଠିକ ଠାକ ଅଛି ନା ତାକୁ ଆମେ ଦେଖିବା ଚେକ୍ କରିବା ନା, କରିବାନି? ହଁ ସାର୍ କରିବା। ଚେକ୍ କରିବା। So we have to assess the cost factor, ନାଇଁ? You have to consider the cost factor. You have to consider that it will run to how many days? କେତେ ଦିନ ଏଟା ସବୁ ରନ୍ କରିବ, ନାଇଁ? 2 ବର୍ଷ ପାଇଁ ଚାଲିବ, 2 ବର୍ଷ ପରେ ୱାରେଣ୍ଟି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ସବୁ ଉଡ଼ିଯିବ କୁଆଡେ ହେଲା। ଫୁଟିଗଲେ ବି ତମକୁ କିଛି ଇନ୍ସୁରାନ୍ସ ମିଳିବନି। So we have to understand the context, ନାଇଁ? ଦେନ୍ କଣ ହଉଛି ନା, ଯଦି ପୁଣି କିଣିବାର ନାହିଁ କାରଟାକୁ, so where we have to purchase. So all the institutions, they are also planning like this way. And if you are purchasing a projector, then what will be the cost? How many classes we can take through the projector? What benefit we will get from the projector? So everything in details we are analyzing, right? अरे एवढा analyze କରୁଛେ ନା? Then we are saying that how to purchase the items. So the purchase committee ରହିବ, ଏଇ କମିଟି ଡିସାଇଡ୍ କରିବ ଏଇଆ କିଣିବାକୁ, ନହେଲେ ତ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ସାର୍ ବସିବେ, ସବୁ କିଣିଦେବି, ସବୁ କିଣିଦେବି, ସେ ଜିଏସଟି ପକେଇଦେବି, ଏଇଟା ଆଣିଦେବି, ସେଟା ଆଣିଦେବି, ଖାଇଦେବି, ଘରକୁ ନେଇକି ପଳେଇବି। ସବୁ କମିଟି ହୁଏ ନା। ସେମିତି ଏଚଏମ୍ ନାଁରେ ସବୁ କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ଥିବ। ଏଚଏମ୍ ପଇସା ଖାଇଗଲେ, ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକଙ୍କୁ ନିସ୍ତୁକ ମାଡ଼। ଏ ଯୋଉ ଡେଲି ଆସୁଛି ନା ଏଥିରେ, କୋଉଥିରେ କହିଲ, ସେ ଯୋଉ ନ୍ୟୁଜରେ, ନାଇଁ? କାହିଁକି କଣ ହେଇଛି, ଅସୁବିଧା କଣ ହେଇଛି? ନା ଭାଇ there is no staff meeting, no SNC meeting. Without prior permission, he is purchasing all the things and all consumable things. Whether he or she is purchasing or not, we don't know. Hmm? So purchase committee should be there. We have to survey the market. So here we can get the lowest cost. ଆମେ କଣ କରୁଛୁ, ସବୁ କୋଟେସନ ମାଗି ଦଉଛେ। କୋଟେସନ କଲ୍ ଲେଖା ହଉନି ପେପରରେ, କୋଟେସନ ନୋଟିସ୍। ତାହେଲେ କୋଉଠି ଶସ୍ତାରେ ମିଳିବ? ଦେଖୁଛି ନା ଭାଇ, ଶସ୍ତା କୋଉଠି? ଏଇ ଜିନିଷଟା ରିଲାଏନ୍ସ ଟ୍ରେଣ୍ଡସରେ ମିଳିଲା 700 ଟଙ୍କାରେ, ସେଗୁଡାକ ମିଳୁଛି ମ୍ୟାକ୍ସରେ 600 ଟଙ୍କାରେ। ଆଉ କୋଉଠି ତାଠୁ କମରେ ମିଳିବ ନା? ସେ ଯୋଉ ବିଶାଲରେ ତାଠୁ କମ, ବିଟରେ ତାଠୁ କମ। ଯୋଉଠି ଶସ୍ତା ସେଇଠୁ ଉଠେଇବୁ। ଏସବୁ କରୁଛ ନା କରୁନି? ଆମାଜନରେ ଅଫର ଲାଗିଲେ ନେଇଯିବା, ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ କାହିଁକି ମୁଁ ଚୁଜ୍ କରିବି? ଆଉ ତାଠୁ ଶସ୍ତା ହେଲେ ମିଶୋ। ସବୁ କରୁଛେ ନା, ଡ୍ରେସ୍ କିଣୁଛେ, କୌଣସି ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ସ କିଣୁଛୁ। We are surveying the market, nahin? So market is survey there while we are purchasing. Then we are ordering the purchase. Then we are receiving. We are entering that purchase into the stock. That means am bagre kon achi kon nahi. And accordingly we are maintaining, nahin? So where to storage, what we have to do with the products, nahin? Then we are reviewing that these things we have to review, that we have to purchase these things and how to improve or how to get maximum utilization from the resources.
ओके बुझिपाल तो अच्छा देन आम कौन कर नेक्स्ट है सब स्कूल केमी देले पिला एनरोल हो गले रिसोर्स हो गला देन हम कहले करिकुलर को करिकुलर प्रोग्राम्स तो करिकुलर प्रोग्राम कौन को करिकुलर प्रोग्राम कौन कौन करिकुलर और को करिकुलर प्रोग्राम अच्छी ना कि नहीं गोटे स्कूल रन करने किसी करिकुलर को करिकुलर प्रोग्राम अच्छी ना नहीं हाँ सर ଆଜ୍ଞା सो आमे जानते करिकुलम कहले कौन बुझे इन ए पर्टिकुलर स्टैंडर्ड or totality of learning experiences. So generally, when we are talking about these curricular activities, so everything is being controlled by the teachers. Right? So curricular activities mainly conducted by the teachers, and somehow while we are focusing upon this student control or student centric activities, that are also being indirectly controlled as the teacher is a facilitator. The direct control कोड़ा कहूची ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଦଉଛେ ଟିଚର ଡେମନଷ୍ଟ୍ରେସନ ଦଉଛି ଟିମ୍ ଟିଚିଂ ହଉଛି so it is within the control of the teachers but while we are already have discussed the computer assisted instruction self learning project work assignment homework ଏ ସବୁ ଦଉଛନ୍ତି ତ ନା ଆମେ ଲେଖିନେ ଆମେ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ କାହିଁକି ଡିସ୍କସନ କରିଥିଲେ ଟିଚର ସେଣ୍ଟର ଲର୍ନର ସେଣ୍ଟର ଗ୍ରୁପ ସେଣ୍ଟର so these are being managed by the teachers. So what are being managed? The management of teaching, the management of team teaching, hmm. But student control, that is, we are controlling the students' behavior, the students' activities through computer assisted instruction, self-learning, hmm. Project work, homework, so everything is being controlled by the learners. But somewhat we are also focusing upon the group control curricular activities, like how to make students learn in pairs, how to how to prepare the large groups, small groups, right? So how we can learn, how we can teach them, how we can go for debate, how we can go for the student presentation, hmm. Peer tutoring, peer learning, team learning. So these things we have to take into account while we are managing the curricular and co-curricular activities. So while we are managing the co-curricular activities, we have to plan for that activities, we have to organize the curricular activities, and finally we have to evaluate or monitor the curricular activities. POM, right? Planning, organization, monitoring, then last one is evaluation and assessment of curricular activities. So first, while we are managing the curricular activities, we have to plan for the curricular. What curricular activities we have to manage. So for that purpose, we have to set some goals. We have to form a committee. नहीं ଯେତେବେଳେ ଆମେ କରିକୁଲାର ଆକ୍ଟିଭିଟି ଗୁଡାକୁ ମ୍ୟାନେଜ କରୁଛେ ଆମେ ପ୍ଲାନ୍ କରୁଛେ ନା ଯେ କଣ ଆମେ ମ୍ୟାନେଜ କରିବା କରିକୁଲାର ଆକ୍ଟିଭିଟି ବୁଝିପାରିଲନି କି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଟୋଟାଲିଟି ଅଫ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଇଜ ନୋନ୍ ଆଜ୍ କରିକୁଲମ ତ କରିକୁଲମ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ମ୍ୟାନେଜ କରୁଛେ ଆମେ କଣ କହୁଛେ ନା କରିକୁଲାର ଆକ୍ଟିଭିଟି ଗୁଡା କଥା କହୁଛେ ଯେତେବେଳେ କରିକୁଲାର ଆକ୍ଟିଭିଟି ଗୁଡାକୁ ଆମେ ମ୍ୟାନେଜ କରୁଛେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଯେ ଆମେ ଫାର୍ଷ୍ଟ କଣ କରିବା ପ୍ଲାନ୍ କରିବା କଣ ପ୍ଲାନ୍ କରିବା
Now we have to plan for managing the activities. So for before planning, we have to initially we have to set the goals or objectives. Then कौन करूचे? ना we have to understand that how to manage, like how to deal with the change, how to deal with the learners, how to manage the group, okay? How to do the that things that will be more beneficial. So these things we are planning. So accordingly, we are forming the groups, forming the committee. Then next one is the organization. Organization. So what we have to organize? So organize means we have to organize the curricular activities in such a way that will help the learners to fulfill their needs. That should be based on their age group, nahi? Age group, intellectual ability, এই সব জিনিস উপরে আমি ফোকস করছি না যেତେବେଳେ ଆମେ ଲର୍ଣ୍ଣିଂ କଥା କହୁଛେ ତମେ କଣ କଣ ଲର୍ନ କରୁଛେ ତ ଲର୍ନ କରିଲେ ଭିତରେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଯେ ଅର୍ଗାନାଇଜ କଲା ବେଳେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଯେ ଛୁଆ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆମେ କଣ କଣ କରିବା ଯେ whether whatever curricular activities you are planning, whatever curricular activities you are managing, whether that fulfill the need and aspiration of the learners, whether these are appropriate to the age group, whether that is being fulfilled, that are fulfilling the students attention, overall objective of the plan. So that's the things we have to organize. So while we are organizing, our purpose is to fulfill as per the planning, whether we are implementing or not, that is organization. ଆମେ କେମିତି organize କରିବା କଣ ଆମ ପାଖରେ ଅଛି, so everything in details we have to follow. Okay, then the evaluation, how we can evaluate or assess. So while we are evaluating the management process in the terms of curriculum, ଆମେ curriculum କଥା କହିଲେ ନା, curriculum ମାନେ ଆମେ କଣ କଣ ପାଠ ପଢିଲେ, ତ ପାଠ ପଢିବା ପାଇଁ ଆମେ କଣ କଲେ, ଏକ୍ଜାମ କଲେ, ଏକ୍ଜାମ କରିବେ କାହିଁକି ନା ବାସ୍ତବ ଦେଖୁଛେ ଯେ ପିଲାମାନେ କେତେ ବୁଝିଲେ, କେତେ ପଢିଲେ, କେତେ ଜାଣିଲେ, ଏଇ କଥା ଆମେ କହିଲେ। ଦେନ୍ ଆମେ ଦେଖିବା କଣ ନା while we are evaluating, our purpose is that we want to check the learning progress of the learners. So the teacher as a manager should be aware about the students progress level. Then the students also know their own level of learning, नहीं आर छुआ माने तांकर निज लेवल ऑफ लर्निंग टे जानिबे। देन कौन करिवे ना, as we know that assessment is a continuous process, we have to understand whether continuously these are going or not. What are the teachers' responsibility to facilitate the teachers students learning? Ne? So these things we have to understand in the process of evaluation. So for the evaluating, we have to go for various tools, techniques like rubrics, portfolios, then as you gonna say rating scale, observation. So different scales are also are there to evaluate the curricular and the co-curricular activities. So like curricular activities, we are also evaluating or we are also going for the curricular activities. Okay. So ଯେମିତି curricular activity ଯେମିତି, so ଆମେ that exact process should be what followed in the managing the
co-curricular activities. So we have to manage, we have to plan, we have to organize, we have to execute, we have to monitor, we have to evaluate. So everything in a circular process, in a cyclic process, we have to do. ବୁଝିଲା ତ? ତେଣୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା? So now we have covered the block 1. Block 1 very fast we have to go because as we know that it is a very less period of time. Okay. Then next block, that is management of financial resources. I think you have 5 blocks na? 5টা block ଅଛି ତ କି 4ଟା block ଅଛି? ଆଜ୍ଞା ସାର୍ 5ଟା ବ୍ଲକ୍ ଅଛି। 5ଟା ଅଛି ସାର୍। ୟୁନିଟ୍ 20ଟା। ନାଇଁ ଏ ପାଠ ଭାରି ଭୟଙ୍କର ତାହେଲେ। କେତେ ପାଠ ପଢିବା? ସାର୍ ସବୁ ସବଜେକ୍ଟର ଗୋଟେ ବୁକ୍ ଥିଲା, ଆର ଭଲ୍ୟୁମ୍ 1 ଅଛି, ଭଲ୍ୟୁମ୍ 2 ଅଛି। देखिए, so next block is management of financial resources. अब आ गया रुपया ना? अरे जो फाइनेंशियल रिसोर्स टा कौन जानजे? खाता बाहर गले सब फाइनेंशियल रिसोर्स जानबे। So here while we are thinking about these financial resources, we have to understand what is finance. Right? So finance is what? Generally, the finance term is coming. So one thing is coming to our mind, that is money, na? ଯେତେବେଳେ ଫାଇନାନ୍ସ କଥା ଆମ ପାଖକୁ ପଳେଇ ଆସୁଛି, ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଆମ ପାଖରେ ସେଟା ହେଉଛି କ'ଣ? ପଇସା, ନାଇଁ? and the infrastructure. ପଇସା ଅଛି କ'ଣ ଅଛି? ନହେଲେ ଯଦି ପଇସା ନାହିଁ ତାହେଲେ ଆମ ପାଖରେ କ'ଣ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି ଅଛି, ନାଇଁ? So here educational financing means what funds we have, then how we can process the revenue, how we can get the revenue, how we can generate the revenue, then how we can utilize that, right? So most of the government and non-government organizations, they are providing funds to various organizations. So their purpose is that if we are providing funds, if we are providing the equipment, then how we can manage that, right? ଯେତେବେଳେ ଆମେ କହୁଛେ ଯେ ଫଣ୍ଡସ୍ ହେଲା ଏଇଆ, ଏଜୁକେସନ ଫାଇନାନ୍ସ ହେଲା କ'ଣ ନା? ଏଜୁକେସନ ଫାଇନାନ୍ସ ହେଲା how we can generate the revenue for the educational institutions, and how we can distribute that, resources in various sectors or various headings. Okay, so that is the concept of educational financing. So here, while we are talking about this financing, so it is depends upon the nature of the school, it depends upon the organizations. So the amount that we need at higher education, is it equally being needed by the primary or elementary schools? ଆମେ ଯୋଉ amount ଟା ଦରକାର କରୁଛେ ହାୟର ଏଜୁକେସନ ରେ, ଏଲିମେଣ୍ଟାରୀ କ'ଣ ସେତିକି ଟଙ୍କା ଦରକାର? ନା ସାର୍, ଏଲିମେଣ୍ଟାରୀ ତାଠୁ କମ୍ ଆସେ। So ଆମେ ଜାଣିବାକୁ ପଡିବ ଯେ then while we are focusing upon that financial resources, we have to understand from where the money is coming.
ପଇସାଟା କୋଉଠୁ ଆସୁଛି ଆମେ ତାକୁ ଚିନ୍ତା କରିବା ନା। ବାପା କହନ୍ତି ଶୁଣୁ ପୁଅ ଏମିତି ସବୁ ରୋଜଗାର ଖର୍ଚ୍ଚ କରୁଛୁ ରୋଜଗାର କଲେ ଜାଣିବୁ। That means the father is the father is giving advice to the child, to his child, that you have to understand that what is the source of or what is the revenue or what is the process to generate the revenue. नहीं ଆମ ପାଖରେ ଯାହା ଅଛି ଆମେ କେଉଁ ପ୍ରୋସେସରେ ତାକୁ କଣ କରିବା ଜେନେରେଟ୍ କରିବା ବୁଝିପାରୁଛ ତ ଏ ନା ନାହିଁ ହ୍ୟାଲୋ अरे ଆଜ୍ଞା yeah, ସାର୍। so we have to understand that how revenue is generated and accordingly for what purpose we are generating the revenue and how we are utilizing. So what should be the finance at elementary level and at higher education level. Okay. So where the finance, where the resources can be generated. So generally, while we are talking about the resource, we may know that different sources like the government source and somewhere the non-government sources are also there, where we can get the resources. नहीं रिसोर्स हम कोठु पाइबे ना तेल हम पाखे कौन रिसोर्स अच्छी कौन फील्ड अच्छी कौन स्कोप अच्छी ଆମେ କୋଉଠୁ ରିସୋର୍ସ ପାଇପାରିବା ଏଇଟା ଆମେ କଣ ନା ସୋର୍ସ ଅଫ ଏଜୁକେସନ ଫାଇନାନ୍ସ ଯେମିତି ଆମେ ମିଳୁଛି କୋଉଠୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟରୁ ଏଠି କିଛି ମିଳୁଛି ଯେମିତି ଆମେ କହିଲେ ସାର୍ ମିଡ୍ ଡେ ମିଲ୍ ପାଇଁ କିଏ ତ ସ୍ପନ୍ସର କରୁଛି ସେ ଡ୍ରେସ୍ ପାଇଁ କିଏ ସ୍ପନ୍ସର କଲା ସାଇକେଲ ପାଇଁ କିଏ ସ୍ପନ୍ସର କରୁଛି ସୋ ଇନ୍ ଡିଟେଲ୍ସ वी हैव टू understand. Okay, so these are the various sources, public sources, private sources, different sources are also there where we can get. Then some foreign aid, they're also contributing to the education like UNICEF. Right? Nowadays that is Fulbright Nehru Fellowship. But actually Fulbright Nehru Fellowship, those who want to study abroad, study in USA. Right? Suppose you want to study in USA, କୋଉଠି ଗଲା ଆମେରିକା ଆମେରିକାରେ କିଏ ପଢିବ କିଏ ଯିବ ଦିଲ୍ଲୀରେ ପଢିବ କିଏ ଗୋଟେ ସାର୍ ଶ୍ରୀଲଙ୍କା ଯିବି କୋଉଠୁ ମିଳିବ ପଇସାଟା କୋଉଠି ଆସିବ ଏସବୁ ଯୋଉ ସ୍କିମ୍ ଗୋଟେ ନାହିଁ ଫୁଲବ୍ରାଇଟ୍ ନେହେରୁ ଫେଲୋସିପ୍ ଯୋଉ କଥା ମୁଁ କହୁଥିଲି ତେଣୁ ଏଇ ଦି ଜଣ ଜାଗାର ଗୋଟେ ଫଣ୍ଡସ୍ ଅଛି ଯାହା ତମକୁ ଷ୍ଟାଇପେଣ୍ଡ ଦେଇକି ନେଇକି ଏଠି ପଢେଇବ କୋଉଠି କୋଉଠି ପଢେଇବ କଣ କି ଆମେରିକା ଯିବନି କି ରେ ଆମେରିକା ଯିବାନି କଣ DP means hello DP what is your question ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ନମସ୍ତେ ନମସ୍କାର କୁହନ୍ତୁ ସାର୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ନାହିଁ ମୁଁ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଲି ଓ ଆଚ୍ଛା ନାଇଁ ଡିଜିଟାଲ ନାଇଁ ଏଇଟା ତମେ ଅଫଲାଇନ ଯାଇ ପଢିପାରିବ ବୁଝିଲ କି ଆଜ୍ଞା ଯୋଉ ଫୁଲବ୍ରାଇଟ୍ କଥା ମୁଁ କହୁଥିଲି ଫେଲୋସିପଟା ତମେ ଆମେରିକାରେ ଗଲେ ତମର ସବୁ କିଛି ରିମ୍ବର୍ସ କରିବେ ତାଙ୍କର ତମର ଫ୍ଲାଇଟ୍ ଖର୍ଚ୍ଚ ତମର ରହିବା ଖାଇବା ସବୁ ଖର୍ଚ୍ଚ ସେମାନେ କରିବେ ତମେ ଯାଇକି ପଢିବ ଖାଲି It is encouraging the Indian learners to study abroad and to globalize the education system. ବୁଝିପାରୁଛ ତ ବୁଝିପାରୁଛ ନାଇଁ so here different organizations also there they are contributing like UNICEF World Bank then different programs also spending for that then we are also focusing upon the cost and expenditure what will be the cost and how we can
expense, how we can utilize the money. So different 5-year plans are also there, and on the basis of that plan, we are providing, or we are utilizing the financial resources. Okay, the financial resource ଟା ଏମିତି ଆମେ utilize କରୁଛେ କେମିତି ନା ଏଇ ଯୋଉ plan basis ରେ. So budget will be submitted, and on the basis of that, we are providing, or we are utilizing the resources. Okay, so sometimes something is coming the while talking about the finance. So cost and benefit analysis also is there. नहीं, but cost benefit analysis आସୁଛି ना, cost कौन, benefit कौन, आସୁଛି ना आସୁନି, ଶୁଣିଛ cost कौन benefit कौन, cost कौन benefit कौन କି ଲେଖା ନହେଲେ cost कौन, मैं cost benefit analysis କଥା ଶୁଣିଛ ନା ଶୁଣିନ କେବେ? यस सर से कॉस्ट होची हमर जोटा बेनिफिट सर इन्वेस्टमेंट हबो कॉस्ट होची जोटा में इम्प्लीमेंट करूचे जिनसटा अच्छा, बजेटिंग जोटा ଆପଣ ନନଭେଜ ଖାଆନ୍ତି? यस सर ଆଚ୍ଛା, ଚିକେନ ପକୋଡା? आज्ञा सर से जस्ट खाइची ଆଚ୍ଛା, ହଉ, ତାହେଲେ ଚିକେନ ପକୋଡା ଖାଇଲେ କେତେ ଟଙ୍କା ଦେଇ ଖାଇଲେ? सर 8 ता अवेलेबल होची 60 रुपीस रे 6टा पीस ଆଚ୍ଛା, 6ଟା ପିସ୍ ଖାଇଲେ, आज्ञा ତାମାନେ ଚିକେନ ପକୋଡା ଟା ଖାଇଲେ 60 ଟଙ୍କା ଦେଇ 6 ପିସ୍ ଖାଇଦେଲେ ନା? आज्ञा ଆଜି ଖାଇଲେ, କାଲି ଖାଇଲେ, 10 ଦିନ ଖାଇଦେଲେ ହେଲା, 15 ଦିନ ଖାଇଦେଲେ, ମାସେ ଖାଇଲେ ପୁରା ହେଲା, କେତେ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କଲେ? 60 ଟଙ୍କା ଗୁଣନ 30 ହେଲା, 60 ଗୁଣନ 30 ନା? आज्ञा आज्ञा सर କେତେ ଟଙ୍କା ହେଲା? 1800 ଟଙ୍କା। ଓକେ, ମନେ ରଖୁଥା। ତେଣୁ 1800 ଟଙ୍କା ଚିକେନ ପକୋଡା ଖାଇଦେଲେ, ତାପରେ ଆସିଲା କଣ? ସାର୍ ମୋଟା ହେଇଗଲି ପୁରା, ବେଶୀ ଇନଫେକ୍ସନ ହେଇଗଲା, ତା ରିଆକ୍ସନ କଲେ ଚିକେନ ଖାଇ ଖାଇ ମୋର ଦେହ ପୁରା ଖରାପ ହେଇଗଲା, ମେଡିସିନ ପୁଣି ଖାଇଲି, ନାଇଁ ମେଡିସିନ ଖାଇଲି, ନହେଲେ ମୋଟା ହେଇଗଲି, ସେ ଦୌଡିକି ସକାଳୁ ଯାଉଛି 2 ଘଣ୍ଟା ଦୌଡୁଛି, ସେ କଣ ହେଲା, ସେ ଯୋଉ ଫ୍ୟାଟ ବର୍ନ ଖାଇଲି, କି ନହେଲେ ସେ ଯୋଉ କଣ ଆଉ ଚେରମୁଳି ଖାଇଲି, ଏସବୁ ଖାଉଛ ନା ଖାଉନି? ପୁରା ହର୍ବାଲ ଲାଇଫ। ହଁ, ହର୍ବାଲ ଲାଇଫ, ହର୍ବାଲ ଲାଇଫ ଚେରମୁଳି ସେଟା, ହର୍ବାଲ ଟା ଓଡିଆଟା ଚେରମୁଳି ନା, ତେଣୁ ଆମେ ସବୁ ଖାଇଲେ, ବୁଝଛ ତ? କିଏ ଚିକେନ କିଏ ଖାଇଥିଲେ? ମ୍ୟାଡ଼ାମ, ଚିକେନ ପକୋଡା କଥା ଯିଏ କହିଲେ ନା, 1800 ଟଙ୍କା ଚିକେନ ପକୋଡା ଖାଇଲେ ମାସେରେ, କଣ କିଏ ଖାଇଥିଲେ? ଖାଇଥିଲେ କିଏ? सर मु खाइदेली ଆଚ୍ଛା, ସ୍ୱୟଂ ପ୍ରଭା। आज्ञा ତେଣୁ सर ଖାଇଥିଲ, ତାହେଲେ ତମେ 1800 ଟଙ୍କା ଦେଇଛ ଏପଟେ, ପ୍ଲସ ଆଡ କଲେ ଚେରମୂଳିଟା ହେଲା, आज्ञा ତ ମିଶିଗଲେ ଯେତିକି, ସେ ଚିକେନ ପକୋଡା କଷ୍ଟ ହେଲା ସେତିକି। ତେଣୁ ସମଟାଇମ୍ସ directly we are paying something, that is the direct cost, but the real cost is the summation of both direct and indirect cost. ତମେ କହିଲ ସାର୍ ଯୋଉ ଆଳୁ କିଲୋ ହେଲା 30 ଟଙ୍କା, କୋଉଠି ନା ଆମ ଗାଁରେ 30 ଟଙ୍କା, ମୁଁ ଯଦି ଆମ ଗାଁଠୁ 10 କିଲୋମିଟର ଯିବି, ତାହେଲେ ଆଳୁ କିଲୋ ମିଳିବ 25 ଟଙ୍କାରେ ହେଲା, କିନ୍ତୁ ସେ 10 କିଲୋମିଟର ଯିବା ପାଇଁ ମତେ ଆଉ 20 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଥିବ, ତାହେଲେ ଆଳୁ କିଲୋ ଟା କେତେ ଟଙ୍କା ପଡିଲା ସେଠି? ଆରେ ଆଳୁ କିଲୋ ଟା କେତେ ଟଙ୍କା ପଡିଲା? 40 ସାରେ 40 ଟଙ୍କା। ତେମେ କଣ 20 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କଲେ, ଇଏ 25 ଟଙ୍କା, କେତେ ଟଙ୍କା ହେଲା? 45 ଟଙ୍କା ନା? 25 ସାରେ ଆଚ୍ଛା ଆଚ୍ଛା ଫାଷ୍ଟ 30 କହିଲା ପରେ ମତେ ଲାଗିଲା ନାଇଁ, ଗୋଟେ 30 ଟଙ୍କା, ଇଏ ପୁଣି ଯିବାକୁ ତମ 10 କିଲୋମିଟର 20 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଗଲା, ତା ସେଠି 45 ଟଙ୍କା। କିନ୍ତୁ ଆମେ କହିଲେ ଶସ୍ତା କୋଉଠି ନା, ସେଠି ଶସ୍ତାରେ ମିଳୁଛି, କୋଉଠି? ଯୋଉଠି 25 ଟଙ୍କା, ନାଇଁ? ତାହେଲେ ଆଳୁର କଷ୍ଟ ଆମେ କଣ କଲେ ନା, we have to include the transportation charge। ଯଦି ତମେ ଯାଇଛ ପୁଣି ସେଠି ଜଳଖିଆ ଟିକେ ଖାଇଦେଲ, ନ ଯାଇଥିଲେ ଖାଇନଥାନ୍ତ, ଆରେ ଆଳୁ କିଲୋଟେ କିଣିବାକୁ ଯାଇଛ, ପ୍ରଭାତ ସାର୍
ଆଳୁ ଆଳୁ କିଲୋଟେ କିଣିବାକୁ ଗଲେ ସେଇଠି ମନେକର ୟାକୁ କାହାକୁ ସ୍ୱୟଂ ପ୍ରଭୁ ପଠାଇ ଦିଅ ଏଇ ଝିଅ ଗଲୁ ଆଳୁ କିଲୋଟେ ଆଣିଥିବ ବୋଲି ସେଇଠି ଶସ୍ତାରେ ମିଳୁଛି ଏକ ଗଲା ଆଳୁ କିଲୋ ଆଣିଲା ସେଠି ଆଉ ଆଳୁ ଦୋକାନ ପାଖରେ ଆଉ ସାଇଡ ଦୋକାନରେ କୋଲ୍ଡଡ୍ରିଙ୍କସ ଦୋକାନ ଚକୋଲେଟ ଗୋଟେ ଖାଇଲା 30 ଟଙ୍କା ଆଳୁ କିଲୋ କଷ୍ଟ ପଡିଗଲା କେତେ ସେ ଇଏ ଯିବାକୁ ଆଳୁ 25 ଟଙ୍କା ପ୍ଲସ 20 ଟଙ୍କା ପ୍ଲସ 30 ଟଙ୍କା ନାଇଁ ତ ଆଳୁ କିଲୋର କଷ୍ଟ ହେଇଗଲା କେତେ 45 ଟଙ୍କା ଏଇ ସେ 45, 30, 75 ନା ସାର୍ ସିଏ ଆଉ ଆଳୁ କିଣିବେନି ଚିକେନ କିଣି ଦେଇକି ପଳେଇ ଆସିବେ ନହେଲେ। ଏଇଟା ହଉଛି କଣ ନା କଷ୍ଟ ବେନିଫିଟ ଆନାଲିସିସ୍ ଏଇଆ ଯୋଉ ଆମେ ଦେଖୁଛେ କଣ ନା କଷ୍ଟ କେତେ ଡାଇରେକ୍ଟ କଷ୍ଟ କେତେ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ କଷ୍ଟ କେତେ ତାକୁ ଆଲୋଚନା କରିବାକୁ ପଡିବ ଦେନ୍ ବେନିଫିଟ ରେଫର୍ସ ଟୁ the outcome of the cost or what amount we get by investing the money or the resources in the particular purpose ବୁଝଛ ତ ଆମେ ଗୋଟେ ଅବଜେକ୍ଟିଭ କୁ ଫୁଲଫିଲ କରିବା ପାଇଁ କେତେ ଇନଭେଷ୍ଟ କଲେ ତା ରିଟର୍ନ କେତେ ଆସିଲା ତା ରିଟର୍ନ ଟା ହେଲା ବାଲାନ୍ସ ଟା ଆମେ କେତେ ଟଙ୍କା ଲାଭ ପାଇଲେ କ୍ଷତି ପାଇଲେ କିନ୍ତୁ ସେଇ ରିଟର୍ନ ଟା ପାଇଁ ଆମେ କେତେ ଇନଭେଷ୍ଟ କରିଛେ ଦ୍ୟାଟ ଇଜ କଷ୍ଟ ବୁଝିପାରୁଛ ତ କଷ୍ଟ ମାନେ କେତେ ଫରକ ଇନଭେଷ୍ଟ ମାନେ ତମେ କେତେ ଆଦାୟ କଲ ବୁଝଛ ନା ବୁଝୁନ ହଁ ସାର୍। ଆଚ୍ଛା ନେକ୍ସଟ ଆମେ କଣ କରିବା ନା ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ ଏ କଷ୍ଟ ହେଲା କଣ ନା ଇଟ ଇଜ ଏ ଟାଇପ ଅଫ generally ଆମେ କହୁଛେ କଣ it is a type of financial resource that we are using that we are implementing while fulfilling a particular purpose or to serve a purpose okay so the amount of resource we are spending to for a product or for getting any service so if you are but continuing MA education so what will be the cost of MA education MA education degree ପାଇଁ କେତେ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଛ କେତେ ଟଙ୍କା 10,000 10,000 କେମିତି ମ ସେ ଫାଷ୍ଟ ଇୟର କିଛି ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର କିଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର 20 ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର 20,000 ଟଙ୍କା ଖାଲି 20 ନାଇଁ ରେ ହଉନି ଆହୁରି ଅଧିକ ବି ଖର୍ଚ୍ଚ ହଉଛି କାରଣ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଅଛି ଆଉ ମାନେ କଣ 20,000 ଟଙ୍କା ପଡୁଛି ସାର୍ ଆମର ଆଡମିସନ ଫି ଟା ହଉଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର 10,000 ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର 10,000 ତା ଛଡା ଆମର ଆଉ ଯାହା ମାଟେରିଆଲ ଯୋଉ ଆମର ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ଲେଖା ହଉ କିମ୍ବା ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱାର୍କ ପାଇଁ କିଛି ଏକ୍ସଟ୍ରା ଖର୍ଚ୍ଚ ଅଛି ଆଉ ସେ ଯୋଉ ଟର୍ମ ଏଣ୍ଡ ଯୋଉ ଆମେ ଯେତେଟା ଏକ୍ଜାମ ଦବୁ ତାର ଏକ୍ଜାମ ଫି ଦଉ କେତେ ମନେ ପଡୁନି ଆଉ 200 ନା 250 ଟଙ୍କା ଦିଆ ହଉ ଫର୍ମ ମାନେ ଫିଲଅପ ପର ପେପର 600 ଟଙ୍କା 200 ଟଙ୍କା ପର ପେପର। ଆଚ୍ଛା ତମେ MA ଏଜୁକେସନ ପାଇଁ ତମେ ଆଡମିସନ ଫିସ୍ କେତେ ଦେଇଛ ତମର ଏକ୍ଜାମିନେସନ ଫିସ୍ କେତେ ଦେଇଛ ଦେନ୍ ଏଇ ଯୋଉ 2 ଘଣ୍ଟା ଏଠି ଟାଇମ ୱେଷ୍ଟ କରିକି ସାରଙ୍କ ବଜ ବଜ ଶୁଣୁଛ ନାଇଁ ପୁଣି ସେଥିରେ ନେଟ୍ ପ୍ୟାକ୍ ସରୁଛି ପୁଣି ପରୀକ୍ଷା ଦେବାକୁ ଯିବା ପାଇଁ ସେଥିରେ ପୁଣି ଖର୍ଚ୍ଚ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟେସନ ଚାର୍ଜେସ୍ ସେଠି ଗଲେ ତାର ଦିନକୁ ସାର୍ 650 ଗାଡି ନଉଛି ଯିବା ପାଇଁ କଣ ପରୀକ୍ଷା ଦେବାକୁ ଗାଡି ନଉଛି 3,000 ଟଙ୍କା ଦିନକୁ 650 ନଉଛି ଗାଡି ପରୀକ୍ଷା ଦେବାକୁ ଯିବା ପାଇଁ ଆରେ ଏତେ ଟଙ୍କା ଲାଗେ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରଥମ ବର୍ଷ 6ଟା ପରୀକ୍ଷା 6 ଦିନ ଯାଇଛି ପରୀକ୍ଷା ସେଣ୍ଟର ପାଖରେ ଦେଇଦିଅ ପାଖରେ ମୁଁ କେନ୍ଦ୍ରାପଡା ଅଟୋନମସ ଦେଇକିନା ବି ମାନେ ଏଟା ଚାଲିଛି ଆରେ ଏଇଠି ତ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଅଛି ପାଖ ଆହୁରି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ରହୁଛି ବଟ ଆମ ଘର କେନ୍ଦ୍ରାପଡା କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ତାହେଲେ ପାଖ ବସ ରେ ପଳେଇବ କମ ରେ ଯିବ ଆମର ଏଠି ଯିବା ଆସିବା ସୁବିଧା ନାହିଁ ଟାଉନ କୁ କେନ୍ଦ୍ରାପଡାକୁ ହଉ ତାହେଲେ ଦେଖ ଏଇଟା କଷ୍ଟ ଆମେ ଆଲୋଚନା କଲୁ କଣ
ना आम एडमिशन फीस केते गला एग्जामिनेशन फीस केते गला ट्रांसपोर्टेशन केते गला सब मिसई देला पर जहा हला सेटा कॉस्ट बुझिला सो फॉर गेटिंग ए सर्विस फॉर गेटिंग a particular degree what amount we are spending that is the cost so then if we are focusing upon the cost then we have to also focus upon the benefit ଆମେ 6000 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଆମେ ଏଜୁକେସନ କରିବା କି 10000 20000 ଖର୍ଚ୍ଚ କଲେ ଏମ ଏଜୁକେସନ ଡିଗ୍ରୀ ଆଣିଲେ ସେ ଡିଗ୍ରୀ ନେଇ କଣ କରିବା ନାଇଁ ଯଦି ସେ ଡିଗ୍ରୀଟା ନେଇଗଲେ କେବଳ କାନ୍ଥରେ ଟଙ୍ଗେଇ ଦେଲେ ସେଠି ତ ଫୁଲଫିଲ୍ ହବନି ନା 20-30 ହଜାର ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କଲି କୁଆଡେ ଗଲା ତା ଅପେକ୍ଷା ବରଂ 30,000 ଟଙ୍କାରେ ମୁଁ ଆଉ କଣ ଗୋଟେ ସ୍ମଲ୍ ବିଜନେସ୍ ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥାନ୍ତି କୋଉଠି ଇନଭେଷ୍ଟ କରିଥାନ୍ତି ସେମାନେ ମାସକୁ ମାସ ରିଟର୍ନ ଆସିଥାନ୍ତା ଏମିତି କରିଦେଲେ କିଛି ଲାଭ ନାହିଁ ନା ଏନା ନାଇଁ ଏ ପୁଣି ହଉଛି ନା ହଉନି ଆମେ ଯୋଉ ଡିଗ୍ରୀଟା ପାଇଲେ ସେ ଡିଗ୍ରୀ ଯଦି ଆମକୁ ୟୁଟିଲାଇଜେସନ ନଦେଲା ତାହେଲେ ଆମେ କଣ କରିବା ସମସ୍ତେ ଶୁଣୁଛ ନା କି ଶୋଇପଡ଼ିଲେଣି ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଶୁଣୁଛୁ ସାର୍ କଣ ଡିପି ସାର୍ ସେ ଖାଲି ଥମ୍ସ ଅପ୍ ଆଉ ସମସ୍ତେ ସାଇଲେଣ୍ଟ ଟିକେ ଶୁଣୁଥା ହେଲା ହଁ ମାରୁଥ ପୁରା ହେଲା ଆଚ୍ଛା ଦେନ୍ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ କଣ what is the cost and what is the budget costing so costing କଣ କେତେ ପ୍ରକାର କଷ୍ଟ ଅଛି ଦେନ୍ ବଜେଟ୍ ସବୁ କଣ ଅଛି ତ କଷ୍ଟିଂ କଥା ଯେତେବେଳେ ଆମେ କଷ୍ଟ କଥା କହୁଛେ ଯେ ଆମେ କହୁଛେ କି डायरेक्ट कॉस्ट इनडायरेक्ट कॉस्ट पुणी आसी कौन ना किसी कॉस्ट जो फिक्स्ड कॉस्ट जोटा ना कौन ना से किसी चेंज हेनी है तो जो कॉस्ट है टोटल चेंज हुएनी जमी आम कहे कौन ना जो सैलरी चेंज होनी एतिक ना सैलरी से सैलरी मिलता हठात किसी बढ़ुनी सैलरी किंतु अलग किसी सब चेंज हो जाए नहीं फिक्स कॉस्ट देन आम देखुचे कौन ना वेरिएबल कॉस्ट व्हाट आर द डिफरेंट वेरिएबल्स आम केवल घरटे करदे से हेनी से घर में कौन कंस्ट्रक्शन जी खर्च इलेक्ट्रिक पानी बिल से जो स्टेशनरी नहीं ये सब जाऊनी तो इंस्टीट्यूशन रे डायरेक्ट कॉस्ट गुड़ाक ना युड़ाक पिला के दरमा देवे पिला के सैलरी देउछंदी देन देखुचे वेरिएबल कॉस्ट कौन कौन चेंज हो इलेक्ट्रिक चार्ज अच्छी कल चेंज हो बहीटा आज एत टका कल चेंज होगा खाता एत टका चेंज होगा रेट सब बढ़ीगला कि पिलांकर दरमा से जी दरमा दिखती स्कूल को जी टाँग से जो कौन पेमेंट जी दिखती फी गुड़ा दिखती नहीं आउ किसी था कौन मिक्सड कस्ट था ना जोटा कौन करते जो टेलीफोन एक्सचेंज रहा कि रेंट गुड़ा रहा सो ये कौन ना मिक्सड कस्ट रहा से आम ये कस्ट बेनिफिट कथा चिंता करुचे आम देखा जे ये डिसीजन मेकिंग बेले आम कौ कस्ट आम पाखे अच्छी आम कस्ट टाक केमी मैनेज करवा so here while we are focusing upon the cost focusing upon the budget so we have to understand that what amount of cost we have how we can manage the cost how we can focus upon maximum utilization so the techniques of costing is also known as the techniques of getting maximum utilization from the cost so what are the ways to process the data the cost data and how to get or how to lead the products or the services आम जो कहूँ टेक्निक्स ऑफ कॉस्टिंग तो कॉस्टिंग कथा कहले आम कॉस्ट कौन अच्छी आ से कॉस्ट को आम केमती प्रोसेस करवा आउ कौन करवा
ना केते केते यूनिट हम यूटिलाइज करबा आ सेतिर हम कोन सर्विस पाइबा कोन प्रोडक्ट पाइबा बुझितो so these are known as the techniques of costing so generally हम देखु कोन जे कॉस्टिंग कथा कहूचे किछि कॉस्ट कहूचे ना कोन ना जोडा सब कॉस्ट को जोडा फिक्स्ड कॉस्ट हला वेरिएबल कॉस्ट हला प्रोडक्ट कॉस्ट हला सब कॉस्ट को इंक्लूड करिबा देन प्रत्येक कॉस्ट रु हमें केते यूटिलिटी पाइ ताको मध्य आलोचना करिबा नै मनकर तमे इलेक्ट्रिसिटी रा यूज कलो जदी इलेक्ट्रिसिटी रा यूज कलो केते पीरियड रे तमे मैक्सिमम यूटिलाइज पाइलो यूटिलिटी पाइलो आ केते ले सेटा डिमिनिशिंग हे गेला इकोनॉमिक्स जो माने पढ़ते से जानथिले ओटे मार्जिनल यूटिलिटी लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी ये सब इकोनॉमिक्स से पढ़ा हुआ ना तो इकोनॉमिक्स कार अच्छी की इकोनॉमिक्स पढ़ी से कोने +2 +3 पढ़छंती हेलो कार +2 आर्ट्स केते मन देखि हाथ रखिला अच्छा जणी चंद्रिका शुभस्मिता चंद्रिका तम नथिला ये इकोनॉमिक्स नथिला आज्ञा सर इकोनॉमिक्स रे जो यूटिलिटी नथिला मार्जिनल यूटिलिटी इको मार्जिनल यूटिलिटी क्रमश मानसिम आज्ञा सर आ मन नहीं मन नहीं सुनो हम देखुचे जदि आम मन कर गोटे खाइले भोक होला परे खाइले तो खाऊचे फास्ट बीटा तेल नौचे फास्ट यूनिट तेल नौचे सेतेला हम कोन करछे ना गोटे भल लागुची अति बढ़िया लागुची खाई सारे भोजी पड़े जे से जो कोठी बफे सिस्टम रे खाइदेले लास्ट को हम खाइ टिके पानी भी दा पी परिबिनी नाक पर्यंत बांती करदेवी कहछ ना कहनी कहने हाँ यही कथाटा कहछे ताने हमर यूटिलिटी कमी कमी आसलानी आ जो दबा से माइनस आसीबो ओके सो मार्जिनल कॉस्टिंग मध्ये सेही हुए जे हमर जहा कॉस्ट अछि जे वेरिएबल गुडक अछि सेही वेरिएबल अछि कोन ना गोटे प्रोडक्ट पई केते चार्ज लागुची सेथि हमें केते यूटिलिटी पाउचे नै गोटे पर्टिकुलर पीरियड रे तो अछि मार्जिनल कॉस्टिंग then some costing is also uniform costing like the policies performance okay so these will come under the uniform costing that means policy means this policy should be adopted to everywhere whatever may the cost is ए पॉलिसी रे तीन खर्च हो समस्त तीन कॉस्ट करिवे नै तो कोठी मैजॉरिटी कोठी कम यूज करा और अधिक यूज करा द पॉलिसी इज दैट जेंते हम कहछ ना फिक्स कर दो जे गोटे छुआ पे 30 ग्राम डाली 40 ग्राम चावल कि 50 ग्राम चावल इन सब करछ ना कोन नै यूनिफॉर्म एति की पढ़ियाटा पड़िबो स्कूल रे साइकिल पैसा 2600 टका मिलियाटा मिलिबो कि 3000 मिलियाटा मिलिबो ହେଲା तेणु आम देखुचे कौन ना कॉस्ट केते अच्छी तो स्टूडेंट कॉस्ट को नहीं देखुचे मेथड्स ऑफ कॉस्टिंग स्टूडेंट कॉस्ट आछी स्टूडेंट कॉस्ट अछि कोन टोटल कॉस्ट केते हला सरप्लस केते हला बाय टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जति के गेले सेटा अछि कॉस्ट पर स्टूडेंट नहीं तेणु इन द सब कॉस्टिंग अछि देन आल्सो देन बजेट कथा हम इतरे कहछु कोन ना budget is one is a plan of action budgeting nahi so which we can go through then निर्मला सीतारमण बजेट उपस्थापन कले सुनछ ना सुनना आज निर्मला सीतारमण के के हमर सर फाइनेंस मिनिस्टर फाइनेंस मिनिस्टर हां
तो ये होची कोन ना जे माने ही प्रेजेंटिंग द प्लान ऑफ एक्शन during this financial year. What will we do? What is the budget of us? And in different headings how we can utilize the budget. ताम पाखरे बजेट कोन अछि, ताम पाखरे केते यूनिट रो अछि, माने केते टंका अछि, ता को हेडे केते टंका खर्च करिवे, सेटा अछि कोन बजेटिंग. So budgeting is a plan of action through which we can go through. It is a tool of planning which is closely related to the broader system of planning in an organization. ହେଲା ତାले हमर जो ऑर्गेनाइजेशन गुडा अछि से ऑर्गेनाइजेशन रो कॉस्ट केते अछि, से ऑर्गेनाइजेशन रो से को इनकम केते, बाम पाखरे बैलेंस केते अछि, हमर एक्सपेंडिचर केते नहीं. तो एई गुडा तले देखु जे हमें ताको हम कहछु कोन ना बजेटिंग. बुझे तो प्रत्येक हेड रे हम केते टका खर्च करि परिबा, करछ ना करने. ଆଜ୍ଞା ସାର୍। हां तो सेटा को हम कहले कोन बजेटिंग. ओके देन हम देखु जे कोन ना while we are focusing upon the main features of a budget. So we know that it is a plan. It is expressed in financial terms. That means हमर केते टंका अछि के माने रुपी हला डॉलर हला कि कोनसी करेंसी हला से करेंसी अनुसार हमें कोन करछे ना एक्सप्रेस करछे. यार गोटे स्पेसिफिक पीरियड अछि कार बजेट रो तम इनकम केते एक्सपेंस केते नहीं तार कोना व्हाट आर द वेरियस हेड्स ऑफ एक्सपेंस. So everything we are focusing upon the budget. So budget हमें काहे करछे ना गोटे कोऑर्डिनेशन हो, कंट्रोल हो, ट्रांसपेरेंसी हो. For that we are need the budget नहीं, we need the budget ना. बजेट टा कोन हमें काहे की बजेट टा करूछे, बजेट रे कोन कोन हेड अछि, दिस to be expressed in the budget. ତେଣୁ बजेट कथे रे हम कहछे बजेट रो कोन ना तार फीचर हला एगुडा को तार गोटे प्लान थिबो, गोटे डिफरेंट हेडिंग थिबो, डिफरेंट फाइनेंस टर्म रे हमें केते टंका आसिला बा केते डॉलर आसिला नहीं कि कोनोसी करेंसी अछि, से करेंसी भी सिस्टम करछे. देन हम करछे कोन अछि पीरियड ऑफ टाइम गोटे स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम पे बजेट टा करछे. जनरल फाइनेंशियल ईयर पे बजेट करंती नहीं एया करछे ना कोन नहीं. हां सर। So am I देखुछे कोन ना दिस शुड बी ट्रांसपेरेंट because we know that if I am the finance minister then this much rupees I have and I will explain that in different headings. Okay. So generally on the while we are focusing on the types of budget. So on the basis of functionality we have master budget and the departmental budget. The master budget is like कोटा को ना overall financial है. तो ओवरऑल फाइनेंशियल पे हमें कोन कोन बजेट रखी टोटल हम सब हेड पे हम पाखे लाख टका रहला कोन देखुचे कोन को सेक्शन केते केते दबा. सपोज हम कहूचे हम गोटे स्कूल टे करछी तो स्कूल रे हमर कलेक्शन लाख टका सेति पे हम एग्जामिनेशन पे केते दबा, टीचर सैलरी पे केते दबा नहीं. जे तमे स्टेट कथा देखिबा स्टेट पाखरे 200 कोटी आसी गला बजेट. से 200 कोटी से कहबे ना प्राइमरी एजुकेशन केते दबा, सेकेंडरी एजुकेशन केते दबा, टीचर एजुकेशन केते दबा, हायर एजुकेशन केते दबा, साइंस पे केते, आर्ट्स पे केते, सब हम को कहछ ना different types of budget we are providing ना different departmental budget. आ होछ कोन ना some budget are fixed and some budget are flexible. The fixed budget कोटा को
and that will be unchanged. ଯେମିତି ଆମେ କହୁଛେ ଯେ ସପୋଜ ଆମ ପାଖରେ ଆସିଲା କୋଉଟାକ salary କଣ ଏଟା stipend to the whole person ଏଟା ଫିକ୍ସ ଠିକ ଅଛି 500 ଟଙ୍କା ଲେଖେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାସରେ ଜଣେ ଜଣେ 60 ଇୟର ଏବଭ ଯୋଉମାନେ ଲୋକ ଗରିବ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ସବୁ ମିଳିବ ନାଇଁ ସୋ ଆମେ ଦେଖୁଛେ କଣ ଟିଚର ସାଲାରୀ ସପୋଜ ବି ଫିକ୍ସଡ ଏଟା ଫିକ୍ସ ହେଇଯିବ କିନ୍ତୁ ସମ ବଜେଟ that are flexible ଆଜି ଅଛି କାଲି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ ବିଲ୍ ଏଇ ମାସରେ ଅଛି ମୋର 50 ଟଙ୍କା ଆର ମାସକୁ ବଢି ଯାଉଛି କି କରେଣ୍ଟ 6 ଟଙ୍କା ନେଉଛନ୍ତି ପୁଣି ଆର ମାସକୁ ବଢିଯିବ this should be flexible okay so these are the budget thing then comes the accounting and auditing ପୁଣି ତାପରେ ଆସିବ ବଜେଟ କରି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ପଇସା ପତ୍ର କଥା ପ୍ଲାନ୍ କରିଦେଲେ ଆମେ କୋଉଠି କୋଉଆଡକୁ କେତେ ଟଙ୍କା ଦବା ପ୍ଲାନ୍ କରୁଛେ ନା କରୁନେ ମାନେ ପ୍ଲାନ୍ କଲେ ନା କୋଉ ହେଡରେ କେତେ ଟଙ୍କା ଦବା ଆମେ ପ୍ଲାନ୍ କରିଦେଲେ ହେଲା ତାପରେ କଣ କରିବା ପ୍ଲାନ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ତାପରେ କଣ କରିବା ପଇସା ଦେଇଦବା ନା ଆଉ ପ୍ଲାନ୍ କରିସାରିଲେ ପଇସା ଦବାନି ହ୍ୟାଲୋ ହଁ ସାର୍ ପ୍ଲାନ୍ ଅନୁସାରେ ଖର୍ଚ୍ଚ ତାକୁ ଆଚ୍ଛା ମାନେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିବା କୋଉଟାରୁ କେତେ ଦବା ଯାହା ପ୍ଲାନିଂ ହେଇଛି ଯଦି ଆମେ ପ୍ଲାନିଂ କରିଦେଲେ ସେ ଅନୁସାରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଦେଲା ଖର୍ଚ୍ଚ କରିସାରିଲେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଟାଇମରେ କଣ ଆସିବ ଆକାଉଣ୍ଟ କଥା ଆସିବ ନାଇଁ କୋଉ ଆଡକୁ ପଇସା ଆମ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ପଳେଇ ଆସିଲା ଦେନ୍ ଯଦି ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ପଇସା ଆସିଲା କେବେ ପଇସା ଆସିଲା କେତେ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କଲ କୋଉ ହେଡରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କଲ ତା ପଇସା ଦେଖା ସେଇଟା ହେଉଛି ଅଡିଟିଂ ନାଇଁ ସାର୍ ଯୋଉ ଅଡିଟିଂ କହୁଛନ୍ତି ସେଟା କଣ ନିଜେ ନିଜେ କରିବାକୁ ପଡିବ ନା ବାହାରୁ କିଏ ଆସି ସେଟା କରିଥାଉଛି ଯୋଉ ଅଡିଟିଂ ଅଡିଟର ଆସନ୍ତି ନା ଅଡିଟର ଆସନ୍ତି ଅଲଗା ପଏଣ୍ଟ ଥାଉଛନ୍ତି ନା ସେଟାକ ଅଡିଟ କରିବା ପାଇଁ ହୁଁ ଆଚ୍ଛା ହେଲା ତେଣୁ ଇଏ ହଉଛି କଣ ନା ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଯେ ଆକାଉଣ୍ଟିଂ ଦେନ୍ ଅଡିଟିଂ ଆକାଉଣ୍ଟିଂ ଅଡିଟିଂ କଥା ଆମେ କହୁଛେ ତାମାନେ ଏ ଆକାଉଣ୍ଟିଂ ହଉଛି କଣ ନା you have to understand that it is a process of keeping records of the entire budget or the entire transaction right so while we are talking about the accounts so what activity the accountant will do that is accounting the activities of an accountant is known as accounting so accounting ରେ କଣ ହବ ନା we should keep the record we have to classify and summarize the entire plan of action or the accounting cycle. Okay, so here we have to focus upon the communication or the we have to focus upon the business or the cost or the what the budget that we have get. Okay, so the accountants so they have to keep all the records ready. They have to focus upon the transaction process. So how much money they have get, how much money they have invested, and to what purpose they have invested. Okay, and accordingly they have to keep the record. So this is accounting. So while you are focusing upon this accounting, we have to focus upon what are the cost principle, what are the transaction principle, what are the matching principle. Matching means this amount we have to invest and this amount we have invested the actual amount we have invested
सपोज आम कह टीचर सैलरी 20,000 टका इनवेस्ट कर आम के खर्च कले नहीं आम कौन कर टाली कर ना पाखे केते टंका अछि आम को हेड रे केते टंका खर्च कर तुमको 5,000 टका दिगला तुम जीव मार्केट रे आसो 5 जन को ड्रेस आनिब का केते टका ड्रेस होला आले हिसाब दब जो कर ना करनी सीटा अकाउंटिंग आम पाखे बजेट आसीगला बजेट में ड्रेस 5,000 अच्छी 5 जन लोक अच्छा जने का 1,000 टका अन एवरेज पड़ुची कि छोट पिला 200 टका आनिकी देखेदेली नहीं ये काम सब कर करनी मैचिंग प्रिंसिपल कौन हेलो मुझे आगे सुना तो हाँ सर so this type of concept we are developing so accounting equation हम करछु जो जे एक्चुअली हमरो कौन ना केते प्राइस केते बजट थिला केते आसिला केते गला so everything we have to understand in the accounting process then हम देखछु कौन ना केते डेबिट होछि केते क्रेडिट होछि तमे देखियो कोटाबो अकाउंट तम जो पासबुक टा से लिखा है जे अकाउंट होछि एगुटा को एते की डिस्क्रिप्शन आसिला कोठु केते पैसा आसिला की डिपॉजिट करछि नहीं ते क्रेडिट केते हला डेबिट केते हला इंटरेस्ट केते आसिला नहीं so everything should be kept in the record and the manager also the accountant should do all the things but as the educational manager if you will be the headmaster then you are responsible because you are the but you have the power to spend the money. So if you are spending the money, then you have to keep the record. Unless audit will come. Yes, audit will come. अडिट आसो ना अडिट आसी देखो चेक करो जे तुमको जो हेड दिया हेतला सेही हेड रे तमे केते टका खर्च करला नहीं so here we have to understand that what is the opening balance what is the close balance and if the close amount is this then in what heading we have spend the money नहीं income expenditure account ଆମେ କଣ କରିଲେ ଗୋଟେ ବାଲାନ୍ସ ସିଟ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରୁଛେ नहीं କଣ କରୁଛେ ଗୋଟେ ବାଲାନ୍ସ ସିଟ୍ କରୁଛେ ନା କରୁନେ ତମର କେତେ ଟଙ୍କା ଥିଲା କୋଉ ହେଡ୍ ରେ କେତେ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କଲେ ଆଉ କ୍ଲୋଜ୍ ବାଲାନ୍ସ କେତେ ସେ ଅଡିଟ୍ ଆସିକି ଦେଖିଲେ ନା ଯେ ଓପନିଂ ବାଲାନ୍ସ ଆଉ କ୍ଲୋଜ୍ ବାଲାନ୍ସ ଯେତେବେଳେ ଜିରୋ ହଉଥିବ ସେଇଟା ହଉଛି କୋଉଟା ନା ବାଲାନ୍ସ ସିଟ୍ ରେ ସେଉଟା ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस सेम यदि होची कोन ना सेम ହେଇଯାଉଛି दैट द बैलेंस तो सर मन कर हम 8 लाख रखिलु किछि लोक किछि बळी गला तो बजट अकॉर्डिंग हम खर्च कर तो रही किछि असुविधा नहीं बट इन बजट वी हैव टू शो दैट नहीं so while we are focusing upon the auditing so auditing requires to check the corruption ଯଦି କରପ୍ସନ କଥା କହୁଛେ ଗୋଟେ फाइनेंशियल ईयर रे केते टंका हम पाखरे थिला आउ ଆମେ ତାକୁ ପ୍ରପरली यूटिलाइज करछे ना करने बाटा मारना जिनिसटा को रखिया पे हम ऑडिटिंग କଥା कहूछ तो ऑडिटिंग हम को निजे करिया हम बाटा मारना करछे बोले हम निजे देखिया ये हमरो के डीपी सर पचाउଥିଲେ ना सर ऑडिटिंग टा के करंती कोन पचाउଥିଲେ तो ମୁଁ ପଚାରୁଥିଲି ସାର୍ हां तेणु हमर पर्पस थिला जे हमें देखुचे कि केते टंका हम पाखरे थिला जेतिक टंका थिला सेटा केते कोन ना यूटिलाइज केते हेची आ जदी यूटिलाइज हेची बा हेनी ओ हेड रे यूटिलाइज हेची आ सेई यूटिलाइजेशन हेटा वैलिड ना इनवैलिड ठीक ना भूल हेलो सो
ये ऑडिटिंग करंती कोन ना टू चेक द करप्शन, टू चेक द मिसमैनेजमेंट, वी आर गोइंग फॉर ऑडिटिंग। तो मैनेजमेंट कथा हेतला हम कहछे मैनेजमेंट माने हम मुह जे केवल रही जा कोठी ना केवल पाठ पढ़े देले रही गेला पुनी पैसा पत्र कथा अछि केते टंका आस्तिला को हेड रे आस्तिला वास्तव से हेड खर्च होइछ ना नहीं नले जो कोठी ना पोखरटे थिला पोखर रे हमर माछ थिले हला माछ छाड़थिले पोखर रे किंतु गत वर्ष निया लागि गला निया लागि सब माछ मरि गले देखि दो जे लॉस हे गला सब जे हम जाँळ 3 टଙ୍କା छाड़थिले 5000 टंकार निया लागि सब जाँळ गुरा मरि गले नहीं एबे सब होछ ना गोटे कॉन्सेप्ट गोटे मझिरे मझे आसे जे गवर्नमेंट सब देखैथिବ लाइट लगे देलु सब कहले ना 5 कोटी टका खर्च हो गला लाइट लगे से गला कुआडे नहीं हाई सिक्योरिटी अरे हाई सिक्योरिटी तो लाइट चोरी हो गला कुआडे गला से लाइट सुन आ देखिन ହଁ ए जो ସାର୍ ହଁ ସାର୍ गवर्नमेंट भीतर क्रिटिसाइज करे जे देखा जाए ना जे हमर केते टंका माने एई हेड रे एते टंका खर्च होइछि नुआ ओडिशा प्रोग्राम केते टंका खर्च होला नहीं गवर्नमेंट सब लोन आनी के सब कर पकेला तो हमें देखुचे जे एई गुटा को देखिया पई हम सब ऑडिट कथा चिंता करछे ऑडिटिंग कथा कहले तले हम देखिए कोन करप्शन केते अछि करप्शन होछि ना नहीं ठीक से इम्प्लीमेंट ହେଇଛି ନା नहीं नहीं ତେଣୁ ଏ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ା ଠିକ୍ ଅଛି ନା नहीं ଯଦି ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଠିକ୍ ଠାକ୍ ଅଛି ତାହେଲେ କୋଉଥିରେ ଭୁଲ ଭାଲ ରହୁଛି ଯଦି ଭୁଲ ଭାଲ ଅଛି କୋଉଥିରେ ଭୁଲ ଭାଲ ରହୁଛି ନା ଦେଖାଯିବ ଯେ କିଛି ଏରର ଅଛି ନା ଫ୍ରଡ୍ ଅଛନ୍ତି एरर ହେଲା कोन ना भूल भाल हिसाबटा ହେଇଯାଇଛି एरर କିନ୍ତୁ फ्रॉड ଅଛି कोन जेटा इंटेंशनल नहीं मिस स्टेटमेंट तम देलो मन कर हम तुमको पचारली एते टका कोठी खर्च कलो खर्च कलो कोन ना किसी यदि फ्रॉड काम करछो पैसा दिया है तुमको 5000 टका 5000 टका खर्च कलो कोठी हॉस्टल रे पुणी कह आज खाइବାକୁ नहीं खर्च होला कोठी ना ये काम करछि कोन काम करछि ना से जो ड्रीम इलेवन लगे देते गोटे 1500 टका दी थर से 3 हटा हारी गली कि से जो कौन बेटिंग लगे देली नहीं एरे फ्रॉड सब तो सेमिति स्कूल रे कौन हुए ना इंटेंशनली we may have some management frauds okay so misappropriation of assets also are there so these are the frauds and errors in principles errors in omission errors in commission ଯଦି ଆମ କମିଶନ କିଛି ନିଆ ହେଲା ଆକୁ ଏତିକି ଟଙ୍କା ଦେବା କଥା ତାକୁ ଦିଆଯାଇଛି ସେ ଭୁଲ ଦିଆଗଲା ନାଇଁ କି ଆଡଭାନ୍ସ ଉଠେଇ ନେଇଛି so this type of mistakes we are focusing and on the basis of that we are auditing okay so the types of audit କଥା ଦେଖୁଛେ so କଣ କିଛି ପ୍ରାଇଭେଟ ଅଡିଟ୍ ଅଛି କିଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଡିଟ୍ ଅଛି କିଛି ଷ୍ଟାଚୁଟୋରୀ ଅଡିଟ୍ ଅଛି ପ୍ରାଇଭେଟ ଅଡିଟ୍ କିଛି ସଂସ୍ଥା ଅଛି ଯେଉଁମାନେ ସେ ପ୍ରାଇଭେଟ ତମେ ପଇସା ଦବ ସିଏ ଆସିକି ଅଡିଟ୍ କରିଦେଇକି ପଳେଇବେ ପ୍ରାଇଭେଟ ଅଡିଟ୍ ଲାଇସେନ୍ସ गवर्नमेंट ऑडिट की केबे करूची गवर्नमेंट को जे एजी ऑडिट करूची ना अकाउंट्स जनरल ऑडिट करूची गवर्नमेंट रो जो बजेट होଉଛି ତା एगेंस्ट रे जो एजी କରୁଛନ୍ତି ନା रेटिंग हां ସେମାନେ ऑडिट କରିବେ ନା गवर्नमेंट सपोज ଗୋଟେ ऑर्गेनाइजेशन को पैसा ଦେଇଛି ତାକୁ ऑडिट करा हबो ତ ସାର୍ ସେମାନେ ତ ଯୋଉ ଏଜି ସେମାନେ ତ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡର ରେ ଯାଉଛନ୍ତି ନା ସେମାନେ ତ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ एगेंस्ट କେବେ ବି ଦେଖେଇନି रेटिंग ରେ अरे के गवर्नमेंट अगेंस्ट कहीं देखंदे कि मन कर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन अछि हैला सपोज उत्कल यूनिवर्सिटी तो उत्कल यूनिवर्सिटी को गवर्नमेंट देछि 1 कोटी टंका तले सीए गत फाइनेंशियल ईयर रे केते से जो 1 कोटी टंका दिया जाइथिला ताकू को हेड रे खर्च करिछि तो की करिवो गवर्नमेंट करिवो ना गवर्नमेंट पैसा देछि मु तुमको पैसा देली तुमको मागिबिनी जे ता हिसाबटा दियो बोली मते हां सर से उठा छी ऑडिट ए हिसाब मागिबाटा होची ऑडिट समस्त बुझियला तमे जणको पैसा देइछ टंका देइछ सेई टंका कोउथिरे खर्च कलो
ତାକୁ ଯେତେବେଳେ ମାଗୁଛ ହିସାବ ମାଗୁଛ ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଅଡିଟ୍ କହନ୍ତି। ବୁଝିଲା ସମସ୍ତେ? ଆଜ୍ଞା ସାର୍, ସ୍କୁଲ ମାନଙ୍କରେ ବି ବର୍ଷ ଶେଷରେ ଅଡିଟ୍ ହୁଏ। ହଁ ଏଚଏମ୍ ମାନେ ସବୁ ନେଇକି ଯାଆନ୍ତି। ନେଇକି ଯିବେ ଯାଇ ଦେଖିବେ ଆଜ୍ଞା ଏତିକି ଏତିକି ବିଲ୍ ଏଇଟା ଅଛି ଭାଉଚର। ଯଦି କଣ ନାହିଁ ତାହେଲେ ବିଲ୍ ଫିଲ୍ ଆଣିକି ସବୁ ସବମିଟ୍ କରି ତା ଭିତରେ ପେଷ୍ଟ କରିଦେବେ ନା ଲେଖିକି। ଆଜ୍ଞା ସବୁ ବର୍ଷ ସେମାନେ ନେଇକି ଯାଆନ୍ତି ପୁରା ବର୍ଷ ସାରା କେତେ ଚାଉଳ କେତେ କୁକିଂ କଷ୍ଟ ସବୁ ଯାକ ହିସାବ ହବ। ମାନେ ତାର ଗୋଟେ ପଇସା ବି ଯଦି ଭୁଲ ହବ ତାହେଲେ ସେ ପୁଣି ରିଟର୍ଣ କରିଦେବେ। ହୁଁ ତେଣୁ ସେଥିରେ ପୁଣି ଫେକ୍ ବିଲ୍ ଫିଲ୍ ସବୁ ନାଇଁ। ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ତେଣୁ ଏଇଟା ହଉଛି କଣ ନା ସବୁ ଥାଏ କଣ ନା ଅଡିଟ୍ ଥାଏ। Then on the basis of timing we are also focusing on the audit that is continuous auditing, annual audit, interim audit, the middle of the year जोटा ହେଲା balance sheet audit ये କେତେ ପ୍ରକାର audit ରହିଲା। Then scope basis ରେ ଗୋଟେ complete audit ହଉଛି କିଛି partial audit ହଉଛି କିଛି detail audit ହଉଛି। complete audit ହେଇଯିବ କିଛି ଗୋଟେ part audit ହବ ଯେ କାଲି କେବଳ examination audit ହବ କେବଳ admission audit ହବ ଏ ଗୋଟେ part audit। detail audit ହେଲା କଣ ନା ଯାହା ଯାହା ହେଲା details ପୁରା whole organization ହେଲା। Then on the basis of specific objectives we have also some types of auditing, that is the independent financial audit, internal audit, cost audit, management audit, tax audit, तापरे secretarial audit, social audit, environmental audit, performance audit, priority audit, proprietary audit। तो ये जो क्लासिफिकेशन गुड़ा रहला तमे ଟିକେ ତାକୁ ଦେଖିବେ ଯେ କଣ କଣ ତା ଭିତରେ ଅଡିଟ୍ ଗୁଡାକ ଅଛି। Okay, so next thing is the audit report. So after that, after auditing, we have to provide the report. That means these are the but the summary of the audit. The summary of the audit should be initiated. The summary of the audit should be presented. Okay. So these are the audit reports. Then after auditing, we'll go for the resource mobilization in educational institution or in education. So while we are focusing upon this resource mobilization, so resource mobilization is what? That means what resources we have, and on the basis of that, we have to identify the essential development or the implementation and of works for achieving the organization mission. So resource mobilization means mobilization ମାନେ କଣ? ଆରେ mobilization ମାନେ ବୁଝିପାରୁଛ ତ? ଗୋଟେ expand କରିବା। ଆରେ mobilization ମାନେ କଣ କରିବା? mobility ବୁଝିପାରୁଛ ତ? mobility ଶୁଣିନ କେବେ? social mobility ସଜେଇବା। କଣ କଣ? mobility ମାନେ କଣ କହିଲ? ଗୋଟେ movement। ମାନେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ mobility କଥା କହୁଛେ mobility means the change of the position. That is mobility. Move ରୁ mobility ହେଇଛି ନା? So in education, we know our purpose is to move forward. ପ୍ରଗତି To move forward. ଦେଖ mobility means the society ରେ mobility କଥା କହୁଛେ that means change of one's position. Okay, generally on the basis of the status. ଯେତେବେଳେ status ରେ ଆମର change ହଉଛି ତାକୁ ଆମେ mobility କହୁଛେ। ବୁଝଛ ତ? ତ status ରେ କଣ change ହବ ନା ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଏ ମୋବିଲିଟି ଅଛି ଦି ପ୍ରକାର, ଗୋଟେ ହରାଇଜନ୍ଟାଲ ମୋବିଲିଟି, ଗୋଟେ ଭର୍ଟିକାଲ ମୋବିଲିଟି ଏମିତି ଅଛି। ଆମର social status, suppose I am a teacher, okay, so after promotion I may be the head teacher or the
हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन नहीं प्रिंसिपल ये है ना अरे तुम मान स्टूडेंट अच्छ तो स्टूडेंट तो टीचर हो गला तामें तुम कौन है गोटे अपर मोबिलिटी ना ऊपर उठिल ना तो पोजिशन जहाँ थे से रहा कि प्रमोशन हो आगे उठीगल बुझ तो जड़े आसिस्टांट टीचर अच्छी सी चेम होगला तो सीटा है कौन गोटे अपर मोबिलिटी नहीं एक्सपांड होगला बट आसिस्टांट टीचर यदि पियन होगला चाकरी बाहर कर भाई पियन हो चाकरी कर ना चल ना जहाँ मुझे चाकरी दरकार इन केस ऑफ सपोज प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हेले एटा कौन डाउनवर्ड है नहीं पोजीशन डाउनवर्ड है नहीं सुना सुना जाउची मुझे कहूची हाँ सर अच्छा डाउनवर्ड हो गले सेटा होची डाउनवर्ड मोबिलिटी देन होची कोन ना मोबिलिटी इन टर्म्स ऑफ द प्लेस दैट मींस इफ you are in the position of a teacher and your transfer is there suppose तमे भद्रक जिले रे जने टीचर भाबे काम करथिलो हैला जदी तमे सेही टीचर भाबे बदली गला तमरो कोठी कि ना कोरापुट हे गला त तमरो किसी प्रमोशन हलानी जो सेम टीचर सेम स्टेटस सेम सैलरी सब सेम मिलला केवल प्लेस रे चेंज हला ना हलानी तले गोटे हॉरिजॉन्टल मोबिलिटी को कहंती किंतु जदि प्लेस रे चेंज है कि अपवर्ड कि डाउनवर्ड होची सेटा हला वर्टिकल मोबिलिटी किंतु मोबिलिटी माने हम कहूचे कोन ना चेंज सो रिसोर्स मोबिलिटी कोन ना रिसोर्स मोबिलाइजेशन कोन ना हियर it is a process which will identify the resources yeah, which will identify the resources that are essential for development okay so our development पे कौन essential से गुड़ा आइडेंटिफाई करियो कोथरे नै जो रिसोर्स मोबिलाइजेशन रिसोर्स it means the expansion of the relations with the resource providers the skills knowledge capacity and how properly we can utilize the resources the resource mobilization of कोन ना गोटे प्रोसेस जो थरे हम कोन करला ना हम आइडेंटिफाई करिया व्हाट आर द good resources and how we can utilize the resources who are the providers of the resources नहीं तो से टाइम कहछ कोन ना resource mobilization so is a process of checking the resources and the utility of the resources resource the resource utility कोन अछि ताको केमति मोबिलाइज करिवा त जानिबे केमति एटा होची resource mobilization so in this unit we analyze that what are the various resources and how we can introduce or how we can deal with the different types of resources and how we can know the different internal resources mobilization and also the external resources for education okay that is तम गोटे काम कर आज I think it's enough so काली तो से जो यूनिट 10 एटा अछि तो यूनिट केते जण होटा यूनिट 10 सर काली क्लास 9 काली ना कोन 26 काल नहीं पहर नहीं 2 दिन नहीं मेन अछि ना सर आउ रहला 31 डिस्कशन करे तमे आज पर्यंत जहाँ पढ़ा हला टिके नोट करथियो जहाँ जदि न बुझी परिबो कहबो नेक्स्ट क्लास रे हला आई थिंक फॉर टुडे इट्स इनफ बहुत ही गलानी
Thank you so much, sir. Then good night. Okay, thank you, sir. ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ।